Baru-baru ini kita mendengar bahwa ada penculikan kepada Presiden Venezuela. Ipeugah penculikan paksa oleh Donald Trump kepada Presiden Venezuela, kan? Nyang keuneuk saboh donya keunong peungeuet ureuëng. Saboh donya keunong peungeuet ureuëng. Media-media semuanya, Teungku meutuah, semua tertipu dengan filem diciptakan oleh Amerika. Nyan filem, Teungku. Uroe nyoe bék neupatéh, enteuk neueu hasé lagée lôn peugah. Treuk meuhan. Insya Allah lôn meulindong bak Allah. Pernah diciptakan konflik internal, ditargetkan oleh Amerika. Cadangan minyak terbesar di Venezuela itu ingin dikuasai Donald Trump tu. Bék neupatéh jinoe, jinoe bék neupatéh. Ibi ultimatum lé Donald Trump. Nyoe meunyoe ka kira aju kah gagal menjadi pemimpin, semua rakyat dalam kelaparan, berarti kah akan kupeutreun paksa. Contoh lagée Muammar Gaddafi dan Presiden Irak. Tidak menutup kemungkinan untuk target selanjutnya Indonesia. Indonesia, Aceh tu. Trump ditarget minyeuk, ilôn nyang yo lôn. Barosa Pak Prabowo sempat geuteuntang awaknyan tu, presiden-presiden Barat nyang geuteuntang lé Pak Prabowo. Itu ada satu ancaman bagi Barat tu. Maka tidak menutup kemungkinan nyan lé Presiden Venezuela, lôn takot keu keureuléng keunoe. Maka oleh Presiden Venezuela, uroe nyoe teuka kalon digiring, dipeuék helikopter, ipeutreun meunoe. Tapi ke, hayeue that Donald Trump idrop. Hai Teungku, yang jaga Presiden Venezuela itu tentara-tentara hayeue, Teungku, elit. Pasukan-pasukan militer nyang hayeue-hayeue, pasukan tembak, gempur, mandum intelijen hayeue. Kok bisa itamong negara gob, icok presiden gob, iteubiet aman? Meusineuk aneuk budé hana beureutoh. Logika, Teungku, logika. Kon. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Salatan wa salaman daiman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumillah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyyan wa la mahruma. Hadirin kaum muslimin, mi dan ayah sidang pengunjung dakwah yang dirahmati Allah. Mari saban sari sabe-sabe geutanyoe ucapkan puji syukur geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana nibak malam yang berbahagia nyoe kembali Allah mempertemukan pribadi ulôn tuan dengan masyarakat di sinoe Dengan hajat tujuan geutanyoe ialah untuk menyemarakkan akan satu di antara sekian banyak syariat atau perjalanan kiprah daripada Nabi yang mulia, yang insya Allah nibak malam nyoe sama-sama geutanyoe berhadir, yaitu untuk mendengarkan sedikit mauizah hasanah atau perjalanan dalam perjuangan Nabi yang mulia, yang atra nyoe bisa menambah tingkatan keimanan geutanyoe kepada Allah Subhanahu wa Taala, demikian dalam menjalani akan roda kehidupan yang penuh dengan teka-teki, di mana bak uroe nyoe takalon manusia serba sibuk. Dalam kesibukan tersebut, yang perlu kita wanti-wantikan ialah jangan pernah kita lupakan untuk apa kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Karena konsep kehidupan ialah menanam akan sesuatu yang tanaman tersebut nantinya dapatlah kita menuai di kala geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Mita bekal di mana kehidupan nyoe ialah bukan, peukheun, kon trok keudroe. Ini adalah satu program. Nyoe keinginan Allah. Allah yang menginginkan, lalu Allah ciptakan. Apapun yang Dia mau, insya Allah, tanyoe nyoe selaku pelakon dalam kehidupan, maka perlu sabe-sabe ureuëng syiek bak meutuah yang berbahagia, meunyoe taneuk boh perumpamaan, ibarat kereta atau moto geujok keu geutanyoe hana rem teungku. Ya, nyang peureulée taingat. Maka kereta tersebut rem lumbôi sa. Jangan sampai kita ugal-ugalan balap, nyoe uroe nyoe ngetrennya kan balap liar kan. Nyan bak adat teungku, itu menuju kepada kematian. Kematian yang tragis. Demikianlah kehidupan nyoe mi. Apabila hana lé kontrol, maka rem pun hana lé teuingat tanyoe. Maka nyoe akan menjerumuskan kepada celakanya dalam kehidupan. Yang mudah-mudahan ureuëng syiek lôn, bék sampailah mati pun dalam keadaan celaka. Coba kita renungkan. Perjalanan kehidupan manusia dari pertama Allah menciptakan Nabi Allah Adam alaihissalam. Lheueh neuciptakan Nabi Allah Adam, terus berkembang biak, banyaknya manusia lewat anak keturunannya. Nyoe geutanyoe mi, yaitu jameun saboh alam tanyoe ngon Iblih. Jameun. Hai, berarti meunoe pui lé mantong penasaran lé ulôn na. Keumbali deuh-deuh. Ideh teuh lôn tamong bunoe bak simpang nyan keunan, nyang bak simpang nyan tamong keunoe. Na ureuëng tuha. Kupike bit teungku putéh. Rupanya moto tok nyang na putéh. Igoe. Ilôn duek kudeungoe. Geukheun lé supir lôn, "Gurée, karab bih Aceh tajak, engku malam nyoe sang meuramah ék nyoe." Ugai lôn hana peue, ureuëng tuha, tanggap ju nyan mak tanyoe. Hai mak geukheun keu aneuk sigoe-goe ka hana peue kan? Enteuk tatawoe geukheun sigoe teuk, singoh sigoe teuk. Ureuëng syiek bak meutuah yang berbahagia. Nyan bék lé neupeursoal. Bék lé neupeursoal nyan pakon meunan droeneuh bak gamba, droeneuh meunoe nyoe, pakon ijo that droeneuh. Hai tapeutupat nyan. Dan nyang pertama, sigohlom talanjut ilée, nyang peureulée lôn keumeuk lakée meu'ah. Pertama bak panitia, bak Abi Najar, dan gurée-gurée kamoe nyang laén. Ini bukan sesuatu yang disengaja. Bék sang-sang teuk neupike lé droeneuh, ata jinoe teungku kon le that akai, hai kon mandum, sidroe dua lhée peuet limong nam tujoh lapan 10 10. Na model jak beuteulat. Watée trok lam kawan beugeubeudôh ureuëng mandum, ya, beugeuhormati lagée trok dajeue meunan, irok mak ék ku. Irok ku gét biasa. Cuma bunoe, Sang meunyoe lôn peugah han patéh. Poh 2 dari Bireuen keu dua, poh 2. Meunyoe hana patéh neuseutôt lôn, singoh taulang lom tajak dari idéh keunoe. Poh 2 dari idéh bak tutoe Kuta Blang nyan, tutoe Kuta Blang nyan. Ipeugah lé awak nyoe na leukang tutu. Aneh-aneh ka di Aceh, tutu keu leukang. Ipike lé kuweh bingkang. Di baroesa diganeh lom, na gadôh baut dipeugah. Aku tu mikir ke. Baut gadôh gabuk bansa buet Indonesia. Bansa kèe ipoh sampai ro darah meusoe pakoe utang. Kupeue kok peugah nyai droe ku. Kon nyang paléng peugah, maksud jih teulat bunoe bak tutu, bak tutu nyan, karena barô igantoe lempengan barô, maka dibatasi penyeberangan saboh ilée, iseutôp moto blah deh. Berarti lôn hinan 2 jeuem leubeh. Balap-balap teuk maka doh jalan Aceh pasca banjir kan. Kon ruhueng nunggu, kulam bak jalan tu, kulam. Nanti kita suarakan kepada Bapak Bupati kita. Memang meunyoe jinoe Teungku payah tabeuet jaroe lé siat. Kon hana geukeureuja ya, tim pemerintahan itu bukan tidak bekerja. Namun kita maklum saudara-saudara kita masih banyak yang membutuhkan uluran tangan daripada ataupun perhatian khusus daripada pemerintah. Pulom nyoe kan ka toe puasa kan, bék sampailah. Yang perlu kita ingatkan, ini kepala pemerintah-pemerintah pada umumnya ya, di Aceh. Ibak gob hana urusan tanyoe, nyoe di Aceh. Tolong jangan kalian kedepankan ego, ha, kepada pemerintah Aceh. Kalaupun kalian punya sentimen antara satu pemimpin dengan pemimpin yang lain, jangan kalian kedepankan. Uroe nyoe peureulée takedepankan adalah kepedulian, perhatian kita kepada rakyat Aceh yang teungoh dilanda musibah. Nyoe nyang peureulée tatekankan, bék teuk gara-gara sijih enteuk ka silop pih hanjeuet. Nyoe rumoh nyoe payah taseumike siat. Bék sampai lam buleuen Ramadhan, masyarakat lôn mantong diyueb tenda, nyan bék sampai kuteumé kalon nunggu. Nyoe ka le that ka kuatrek-atrek nunggu. Ha, kupidato pih ka kumulai ka kusurot bacut bék teuga-teuga that. Enteuk ruku, iro ku ruku peugah basa Spanyol di cah ku. Ya, mak nyoe teuka kusurot lagée nyoe beugöt laju. Sabab komentar teuka kalon ureuëng, i Teungku nyan geutan kental that geuteumeunak. Meuseu bék geuteumeunak, kubri kèe buet kah bék mubajeueng han kuteumeunak lé. Nyoe buet saboh macam, watée tanyoe peugah haba pun tanyoe mé ayat ngon hadis, soe deungoe kong. Buet mantong beugöt, beujroh buet, ilôn pih hana galak lôn Teungku jak gasa-gasa that lam pidato kuat carok gob-gob, hana niet lôn. Cuman teungku meuceukeut tidak ada pemerataan, apalagi dalam program-program pemerintah, nyan cah ku. Maka jih cobalah kita perbaiki ya, sedikit demi sedikit. Nyoe nyang penting that adalah masyarakat lôn nyang udeb di bawah tenda. Nyoe bék sampai uroe mak meugang, sedih that bu. Tanyoe jeuet tapajoh ngon keluarga i rumoh Teungku, dengan apa keterbatasan, na lah dinding-dinding rumoh walaupun kon ureuëng kaya. Tapi bagaimana saudara-saudara tanyoe yang di bawah tenda ramé-ramé, ayah inan, aneuk inan, peurumoh inan, meulintée inan, cuco inan, gimana neuk pajoh man? Serba salah Teungku, malam teuh teuneuk éh pikiran nyoe man. Ya? Hai malam nyang, malam kiban teuneuk éh. Pu ka maté rasa nyoe. Teuneuk cukée peurumoh meulintée blah deh ié teuneuk. Serba salah nyang yub tenda nyang beuneupeutée. Mungkin droeneuh gohlom neurasa kan? Ilôn ka lheueh kurasa masa referendum awai nyoe. Yub moto payah éh nyan. Referendum awai nyang keunan, nyang dibombardir, timbak sehari nyan di Ulée Glie, ilôn yub moto kan, teungoh. Makanya ka lheueh kurasa buet pajoh bu yub tenda nyang ka lheueh kurasa. Inilah harapan kita bersama, ya, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia. Buka. Kembali lé ke pokok persoalan pembicaraan kita nyoe. Sebenarnya, meutuah yang berbahagia, udeb nyoe hana hék-hék that. Asal kita memahami, mengetahui apa-apa saja tuntutan nantinya di akhirat. Karena geutanyoe geupeujeuet lé Allah nyoe, geupeujeuet nyoe khusus meutuah. Kita ini sepatutnya bersyukur kepada Allah karena termasuk orang yang terpilih untuk bisa hidup di alam dunia. Maka berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Taala, peue nyang geupeurintah lé Allah tajalankan, karena udeb nyoe pih hana treb-treb that. Udeb hana urusan dengan sakét, barô maté hana. Asai udeb, wajéb maté, barang gasoe. Cuma beda sagai geutanyoe ngon binatang, ayah. Meunyoe tanyoe na peugah janji kan? Tapeugah janji ngon Allah, sekian thon lôn udeb, selesai. Meunyoe binatang hana peugah janji, hana umu binatang. Maksud dia nak peugah kan, Nyoe binatang nyoe paleng treb udeb jih 15 thon. Hana urusan. Binatang apabila luput dari mengingat Allah, tuwoe keu Allah sidetik, nyang keu bak detik nyan maté. Nyang binatang, maka beda ngon geutanyoe manusia. Maka ureuëng syiek bang dua yang berbahagia, cobalah diingat-ingat kembali. Malam nyoe padum ka umu geutanyoe. Ka itamong lom buleuen Rajab nyoe. Hana tadhée. Baroesa ban Rajab nyoe ka Rajab lom goh. Pakon Rajab nyoe geutanyoe mantong geubri udeb lé Allah? Nyan cit dipike that. Na syedara geutanyoe, keuluwarga, nyang bak buleuen Rajab thon nyang ka leupah mantong sajan tanyoe geuduek inoe sajan tanyoe, na acara mantong na di teungoh-teungoh tanyoe. Tapi bak Rajab thon nyoe, hana lé ka geuwoe bak Allah. Bukankah ini pelajaran? Nyoe pelajaran mi, ayah. Ha? Tanyoe mantong geubri udeb pakon? Kemungkinan besar geutanyoe mantong banyak kealpaan dalam ibadah salat. Makanya berkaitan dengan buleuen Rajab. Bak taingat ju malam nyoe, "Ya Allah, lôn 35 ka umu. Ya Allah, lôn ka 50 ka umu." Coba kita renungkan kembali. Berapa banyak sudah kita habiskan waktu dalam ranah ibadah kepada Allah? Atau semata-mata itu semua habis? Tidak ada makna dan manfaat untuk negeri akhirat. Bahkan geutanyoe banyak melanggar daripada ketentuan-ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Apakah ini makna dari kehidupan? Sungguh kitalah manusia-manusia yang rugi nantinya ketika kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek lôn, neupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Kami ciptakan jin dan manusia melainkan untuk taturi Allah, tajalankan perintah Allah. Semata-mata kita diciptakan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bék sampai maté geutanyoe tidak mempunyai bekal apapun. Sungguh malée dan menyesallah kita nantinya. Inilah persiapan demi persiapan terus kita kerjakan. Tumpok beuleu ju tunggu. Tumpok beuleu ju. Amal itu belum tentu cukup nantinya ketika kita berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Watée tameuhadap Allah, dét na keupuwoe amal. Ban tapike-pike tanyoe, nyoe ka seb nyoe ilôn untuk syeuruga. Syeuruga meuhai that, Ummi. Meuhai. Bék meulumpoe geutanyoe keuneuk tamong syeuruga ngon amal sumbayang. Bék meulumpoe geutanyoe taneuk tamong syeuruga deungon amal ibadah puasa. Tapi itu semua menjadi jalur untuk menuju ke surganya Allah Subhanahu wa Taala. Ketika semua ibadah kita kerjakan mendapatkan keridhaan Allah, maka Allah memberikan kasih sayangnya. Nyang kasih sayang tiket syurga, mi dua. Ngon kasih sayang Allah Subhanahu wa Taala. Makanya bék tuwoe-tuwoe, bék larot. Grup barang ka ho jeuet, rem bék tuwoe. Bukon nyoe tujuan. Tujuan lôn adalah untuk mita amal bekal untuk nanggroe akhirat. Mi bang dua ayah yang berbahagia. Salam ma'assalam. Sama-sama pula geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan Habibina wa Syafi'ina wa Dukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Bék tuwoe teuh keu Nabi mi. Acara nyoe, nyoe adalah peristiwa yang berkaitan dengan Nabi Muhammad. Apapun yang berkaitan dengan Nabi Muhammad, coba kalian perhatikan, semuanya akan diagungkan oleh Allah. Maknanya apa? Sesuatu yang berkaitan dengan Nabi itu tetap akan mencuap dan gob tidak pernah bisa lupa dengan, termasuk kejadian nyoe. Apakah 4 bulan maulid Nabi? Habéh-habéh maulid, pakon meukait ngon Nabi. Oh, lé nyan meusambong lom, yaitu 27 Rajab. Luar biasa mi dua. Teuka peristiwa demi peristiwa, cukup istimewa kejadian dalam buleuen Rajab. Ketika Allah neuundang, nyan adalah fenomena yang cukup jih teungku dua. Kon meunan-meunan aju itreun peurintah untuk ya undang Nabi Muhammad untuk ék u langét. Kon. Ijih na tahapan, ujian demi ujian itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bak watée nyan mi meutuah, peugét perjanjian teungku, perjanjian damai. Karena kan perang sabé, karu sabé inan. Sehingga diboikot pasukan-pasukan Nabi nyoe diboikot. Hai bi bloe makanan, hanjeuet bloe makanan, sapeue hanjeuet. Maka bak watée nyan keu masa teundeuk teungku. Sahabat-sahabat daripada Rasulullah semua meneteskan air mata karena kelaparan. Keuneuk bloe makanan han ipeubloe. Lagée nyan geutanyoe, yaitu pasukan dalam pertempuran Islam. Rot sagoe rot blah Nabi. Maka sahabat ka abéh leumoh. Rasulullah neuteupeue. "Oh, kalian sedang lapar ya?" "Nyo ya Rasul, ka lhée uroe kamoe deuk." Nabi geutanyoe hana neujaweueb teupeu mi, maaf ya. Nabi kan na bajée dalam, na bajée luwa kan, na ikatan pinggang. Nyoe watée neutarek bajée Nabi ya. Bak ikatan pinggang, bak pruet Nabi yang mulia, itu terdapat tiga biji batu kerikil. Aneuk batée Teungku, nyang bak gulungan pruet nyan geukalon lé sahabat. La ilaha illallah. Inilah contoh Teungku meutuah, makanya cocok ketika Allah menyandarkan kalimat, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Nyang pat contoh tauladan bak Nabi, dia tidak membiarkan rakyatnya dalam kelaparan, kecuali dia sendiri pun menanggung akan kelaparan tersebut. Biet-biet deuk Nabi, gurôk ie mata sahabat. Nyan teungoh deuk meunan, Teungku meutuah. Lewat ujian daripada Allah, maka diperintahkan untuk ék u langét. Nyan ujian, kon pura-pura. Maka senantiasa ketika kita mengingat kiprah perjalanan perjuangan beliau, Umi, bék tuwoe tameuseulaweuet keu Nabi, di mana pun, kapan pun, dalam kondisi apapun. Taduek tadong mi meutuah, taingat keu Nabi, meuseulaweuet keu Nabi, perbanyaklah salawat. Demikian kepada para sahabat beliau sekalian, keluarganya mulia, sahabatnya juga mulia, karena selalu mendampingi Rasulullah dalam mendakwahkan Islam. Islam awal-awal nyoe hana, Teungku, hana nan. Ketika Nabi kita diangkat oleh Allah menjadi rasul, lalu dijok perintah, diembankan oleh Allah untuk menyampaikan risalah-risalah Allah. Tantangan pun luar biasa yang dihadapi beliau. Tapi apa? Takalon bak malam nyoe mi, 1400 nyang ka leupah nyoe. 1400 thon nyang ka leupah perjuangan, tapi pada hari ini umat-umat Nabi Muhammad nyoe bak malam nyoe mi meutuah, geutanyoe tetap talestarikan peristiwa-peristiwa yang berkaitan dengan Nabi yang mulia. Demikian para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin wa mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Demikian kepada ulama zaman, ulama yang sezaman dengan geutanyoe nibak uroe yang mulia nyoe mi meutuah. Sayangilah dan cintailah para alim ulama, karena takalon bak adat mi, donya sang hana lé treb ayah. Dan nyoe payah tateurimong walaupun berat hati kan. Memang hana treb lé donya. Tanda-tanda yang disebutkan akan menghadapi kiamat itu sudah banyak terjadi. Bunoe na dikirim video na lam HP lôn. Di daerah Kediri, Kediri, Kediri lôn hana tupat. Pokoknya daerah Jawa tang nyan, daerah Kediri ya. Nyan na ureueng Teungku ka meukawen ngon kaméng Teungku. Ngon kaméng jipeukawen, jipeudewa kaméng Teungku, ngon kaméng meukawen. Demi Allah, ipat video, meunyoe kon berarti salah awak peugah video. Nyan ka keuneuk buet, ya. Dan ini akan terus menampak, apa ke, terus akan kejadian. Sesuatu apa yang telah disebutkan oleh baginda Nabi ini akan terus kejadian. Neukalon peristiwa demi peristiwa kan, oh watée tasampaikan semua orang mengelak. Ah, nai na peue geupeugah hai Teungku nyan, peue geupeugah hai Teungku nyan, watée ka itempo, oh nyoe go. Watée ka ureueng syiek bak meutuah, nyoe jinoe kan teungoh banjir, ho nyang taeu banjir kan? Banjir, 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 banjir. Meunyoe gohlom geugom Pulo Jawa nyan Teungku, nyan gohlom piôh banjir. Nyan neumat bahasa nyan. Kon kumdoa, kon kumdoa. Tapi nyan bak adat. Ata dengki khianat, muwoe laknat ateueh droe. Nauzubillah. Nyan neumat bahasa nyan. Soe nyang dengki, soe nyang khianat gob, gohlom ka teumé rasa sebagaimana ka khianat gob, ikah gohlom maté keuh. Nyan ban Islam Teungku, adé that Allah, adé that. Ya? Dan ulôn cuman bisa lôn instruksikan kepada warga khususnya dan umumnya kepada seluruh rakyat Aceh. Hinoe takumon boh padum saboh ya? 3 juta. Meunyoe na péng-péng hana neupakèk, neukueh rata rumoh beuna mon boh saboh-saboh Teungku. Neupatéh Teungku meutuah eu. Karena geutanyoe insya Allah kita takalon ukeue nyoe, Nyoe ie ka payah tabloe lagèe tabloe minyeuk, Teungku. Ukeue jinoe hana soe patéh, hana soe patéh. Peue udép ureueng mupép-pép ubat banjir baroesa. Mupép-pép meukuboh ie babah. Soe mè lé ie nyoe keunoe? Peue hana iteuho jak lé, bukeunoe bak gampông tanyoe, mupép-pép. Dia tidak ingat kalau itu ketentuan Allah. Dek na ka, Teungku, reulée dalam peradaban Islam rata daerah di Aceh. Maka cocok ketika Allah mendatangkan banjir, kan ngon lam lantoe beupeugleh nyoe. Kerusakan demi kerusakan terus kita kerjakan. Ayah, ubena katib-katib masjid, ubena penceramah, ubena gurée-gurée geutanyoe nyang seumeubeuet. Di mana-mana semua menyampaikan tema, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas." Telah tampak kerusakan di darat dan di laut bima kasabat aidin nas. Itu semua karena ulah tangan manusia. Ya, ureueng deungoe meukuboh-kuboh ie babah. Toh kerusakan, ka abéh ikoh uteuen. Meunyoe nyan tapahami, Teungku, reuloh surah. Reuloh surah. Tampak kerusakan di darat dan di laut. Itu karena ulah tangan manusia. Tasurah di tanyoe. Toh ulah tangan manusia rusak darat dan laut, ka ikoh uteuen. Ureueng tuha geutanyong, meunyoe ka ikoh uteuen, soe seuk laôt? Ka haba buet. Mangkiban cit tasurah. Tampak kerusakan akhlak, moral geutanyoe manusia ka abéh reulée. Nyoe nyang watée phon taneuk tafsir, Teungku, moral, akhlak ka reuloh that. Nyang beurokon hék ta-ôk-ôk, Teungku, nyang bak media, bak TikTok, ini segala ka lheueh tapeugah, kon mandum cok rasa. Maka watée teuka geubi lagée nyan, "Alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah, kan tem tegur kamoe." Nyoe ukeue nyang ya tanyoe kan krisis ie, Teungku. Dampak-dampak geutanyoe ukeue nyoe, kita menganalisa, kon lôn tebak-tebak, Teungku. Lôn pelajari, Teungku. Ya, lôn lakée meu'ah kepada komentar-komentar nyang ureueng-ureueng nyang galak komentar bak nyan, bak media. Lôn hana media. Cuma komentar-komentar itu kadang di-screenshot oleh gurée-gurée kamoe geukirém keu lôn. Nyoe meunoe tanggapan, gurée. Ka lheueh neupeugah tapi meunoe komentar. Lôn hana masalah, Teungku. Neukheun peue nyang galak droen. Lôn karena sayang keu bansa mulia nyoe, maka di mana dakwah tetap saya ajak. Ayolah sama-sama kita membuat persiapan. Kadang nyoe meunoe ukeue kana persiapan. Maka ukeue nyoe nyang ya tanyoe, Ayah, Su'um beukah tanoh. Nauzubillah. Su'um crah tanoh. Berarti kalau kita simpulkan, meunyoe tarék uroe su'um jih, Teungku, di bawah rata-rata atau enteuk geupinah lé Allah. Ya, enteuk geupinah. Su'um that hinoe di Seuramoe, di Seuramoe. Di Seuramoe tutong. Hai deuh nunggu nyang hinan barô apah-apah manusia. Uroe malam mupép-pép ureueng pakon lé su'um that. Nyang barokon geubi ujeuen, ujeuen pih salah. Asai ka itôh ujeuen malam, hana babah mi beuh. Neuakui atau tidak itu terserah kalian. Tapi ini saya bisa ada satu keyakinan. Yakin that lôn. Asai ka breng-breng bacut ujeuen, na babah manusia laju iteubiet. Kalom. Ya kan? Kalom. Peue lom hom. Arti jih lagée-lagée hana tateurimong, tanyoe lagée hana tateurimong, teuh geubi lé Allah meunan. Enteuk geubi su'um, su'um pih salah. Hinoe bak geutanyoe su'um brat that, Teungku, crah tanoh, trok ie mon. Ie mon. Engkah nampak mita ie. Nyang keu barong, "Ya Allah, neubi ujeuen, ya Allah, meudua malam." Nyan neupike malaikat na komentar ngon. Keu lé malaikat, memang kle manusia nyan. Ureueng nyang geubi ujeuen teungoh malam jaga, kalom, kalom. Nyoe ka hana lé ujeuen, hana lé nyoe peue salah. Maka uroe nyoe peugét persiapan, meunyoe na péng-péng leubeh neukueh ju mon boh saboh-boh sapo rata rumoh, Teungku. Han teuboh, han rugoe. Akan trok masa, Teungku, apabila nyoe ka peunoh deungon maksiat, bumoe nyoe geuteun rahmat lé Allah, ujeuen han geupeutreun lé, pat ie. Ka lheueh masa Nabi sampai watée nyan, yaitu Saidina Utsman ibni Affan radhiyallahu anhu, geujak lakée bloe mon Yahudi saboh, pakon hana ie. Nyoe na keuseumpatan mantong murah. Walaupun baroesa ipeugah lé awak nyoe, mon boh 150 juta saboh. Kian hai ku teumike teuh ceumucu lé nyan trang-trang that ko. Cit deuh aju, pane mon boh 150 juta, kiban taboh, Teungku? Ubena mon boh nyang ubé lubang buaya. Pungo teubareh pungo nyang ku teumike. Maka jih kutelepon gurèe geutanyoe Teungku Masyhur. Teungku Masyhur, ci neulobi ju ureueng Kuman Bo, enteuk talobi bak Bapak Prabowo, talakèe tanyoe 20 juta mantong saboh. Ijih 150 juta, ini 20 juta mantong talakèe saboh, taborong tanyoe ban saboh Aceh ju. Ikheun lé Teungku Masyhur, man hana lé tiap pidato, tapi yo pidato that. Ya, hayeue that permainan-permainan gob. Cuman nyan urusan gob lah. Mereka berani berbuat, berarti sudah siap untuk bertanggung jawab nanti di hadapan Allah. Kan demikian. Tanyoe putra tu. Apa yang perlu kita persiapkan uroe nyoe Teungku meutuah? Bèk watèe ka kejadian baru gabuek. Kan kena kaedah droe kan, watèe ka trok kapai, baru pula lada tanyoe Aceh. Watèe ka ujeuen baru sibuk mita payong. Nyang beureusaha keunan neugeudroe panyöt culot nyan. Nyang beurakan ka hék tapeugah lam pidato. Jameun ngon panyöt culot rata rumoh na ureueng beuet Quran. Tapi hana keu peuringatan. Bang, geupeumaté lampu lé Allah. Gabuk panyöt culot nyan Teungku meutuah. 100 ribèe saboh. Tapi han sép barang. Han sép barang panyöt nyan pih. Nyan hati-hati Teungku beuh. Apabila geubi ujian, geubi bala, geucoba tanyoe lom lé Allah, tameulakèe bèk lé kan. Bèk neucok keuntungan Teungku di ateueh peunderitaan gob. Hana haleue tapajoh nyan. Bèk neupike ka hebat that, tapeubloe minyeuk di ateueh pasaran, 30, 50, oh, hayeue that lôn bak lôn na barang. Ka mubuet laju. Enteuk sehingga watèe taneuk peugah persentase Teungku hana perbedaan lah, ya, kalian itu dengan masa kerajaan-kerajaan yang menentang atas kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk Karun, termasuk Fir'aun, Haman dan lain sebagainya. Bèk meunan, nyang jeuet tabantu, tabantu. Marilah kita bekerja sama Teungku meutuah untuk kita bisa sedikit meringankan akan beban mereka-mereka uroe nyoe nyang teungoh menghadapi akan musibah banjir nyang meutuah nyoe. Memang uroe nyoe gob singoh tanyoe hana teupeue nyan. Ya, sama-samalah ada bentuk kepedulian kita untuk sama-sama kita bantu kinerja baik dari sisi pemerintah. Memang meunyoe takalon Teungku ya tidak bisa dinafikan. Prajurit-prajurit TNI, kepolisian itu ada. Kon karena na bapak nyoe inoe untuk peugah nyang kon. Tapi nyoe takalon droe bak video memang na Teungku. Bahkan lôn tanyong bak sidroe ngon lôn, lôn peugah lôn bereh that job lôn nyoe. Kheun lé bapak polisi nyan kan, hai ngon main bola jameun droeneuh thon masa Soeharto jameun. Gobnyan ka jeuet keu polisi. Jadi, geupeugah nyan, peue job lé droeneuh gurèe? Hai, yue jaga-jaga droeneuh bak ulèe tutu nyan, kan péng tamong nyan. Pane péng tamong, kèe mubu cok uroe kadang nampak cok. Artinya mereka bekerja Teungku, nanti Allah yang membalas. Memang na mandum Teungku meutuah yang berbahagia. Kita semua tahu permainan di lapangan lôn kutupoh mandum Teungku. Na lom komentar hinan ipeugah peue, Teungku nyan that teuga geupeugah haba, watèe banjir pat gobnyan. Mai kèe watèe banjir ku adé goe nyoe ikeue droeneuh. Pungo. Na lôn jak Teungku, na lôn jak saweue, teuma ilôn hai teun até Teungku, watèe lôn kalon bansa lôn iyup tenda meunan geurok mata hai teun até lôn. Na neujok bantuan, alhamdulillah Teungku. Lôn peusapat di dayah lôn ubé-bé na keumampuan Teungku, na saboh moto Chevrolet watèe nyan punoh. Lôn jok. Ubé-bé na keumudahan teuma keu hana payah tagok-gok droe teuh. Pakon Teungku. Memang watèe takalon, ini kan menjadi satu pelajaran bagi kita ya. Ya, kita yo bansa Aceh, nyoe mandum yo. Neukalon ada berita-berita yang miring hari ini kan, sampai ada penimbunan-penimbunan bantuan. Nyoe beujeuet keu pelajaran. Itanyoe sesuatu kejadian Teungku tidak mau kita ambil hikmah di dalamnya bahwa ke depan supaya tidak lagi terjadi. Nyoe uroe nyoe pih meunoe singoh kejadian lagèe that lom. Mangkiban di Teungku, singoh meunyoe na bantuan bèk lé neujak jok keu tim nyoe, keu organisasi nyoe, organisasi jak liak thèe ju keudéh. Jak jok keunoe ka selesai. Tajok keunoe, singoh watèe makin aku mungkin. Ha, meunurot keyakinan lôn, meunurot keyakinan lôn, bak kalon-kalon sang memang ada dampak-dampak Teungku hai Ramadan ikeu kan. Peubloe-peubloe di pasar-pasar murah keu tu. Kon tatudoh, kon tatudoh. Meunurot keyakinan lôn, nyan teuk keu Ramadan Teungku. Cuman karena mungkin, meunyoe alasan barang keupeue jeuet, alasan barang keupeue jeuet. Kon alasan nyang peureulèe peugah. Pakon ureueng mantong geumoe-moe ba-e idéh yub tenda, pakon makanan hina meutumpôk? Itu tolong dijawab. Oh, Teungku, dia kan ada proses, dia ada jalurnya, ada aturan ini itu. Nyan hai kudeungoe kèe that-that nyan. Kiamat donya han selesai nyan. Cok aju ruah aju nyang meunoe. Apa nanti kita ke depannya tidak ada banjir lagi? Oh. Meunyoe ka kadaluarsa ho taba? Nyan meunyoe teuka-teuki nyan Teungku ka hék. Maksud nyang peureulée lôn keumeung peugah, droeneuh hai bansa mulia beubersatu neuh. Tolong bantulah kinerja. Neukalon ada yang mencurigakan umpamanya, kalian turun. Contoh lagée baroesa gadôh baot, geutem treun Haji Uma. Buktikan. Droeneuh bansa Aceh, meunyoe memang ini kalian ragukan, neumita cara Teungku, ayo kita kerjasama, ya, jadi tacek, ya, putra lé. Supaya tidak lagi menimbulkan kericuhan, kegaduhan. Weueh até droe ku watée kukalon lagée nyoe bansa geutanyoe Teungku meutuah. Status sagai ubé raya, MOU perdamaian. Hayeue keudeh. Di dalam phak-phak ureuëng dum, peue-peue perdamaian nyan. Neubantu kinerja Teungku meutuah, neubeudôh droeneuh, neupeugöt satuan droeneuh inoe lam gampông, lam kecamatan, dalam kabupaten. Ayo kita bergeraklah, kita bekerja sama. Slogan-slogan beda kalon Teungku, tapi tidak sesuai fakta seperti apa yang terkait dalam slogan tersebut. Sedih. Meunoe ka miris that bansa Aceh mulia nyoe. Sama-samalah Teungku meutuah, bak buleuen gét. Buleuen gét nyoe, uroe gét. Neupeugah lé Allah bak Nabi, bah. Buleuen Rajab hanjeuet ro darah Teungku. Buleuen Rajab hanjeuet na pertikaian. Buleuen Rajab hanjeuet na permusuhan. Untuk menyatukan kembali Teungku. Kenapa? Karena 2 bulan di depan kemuliaan. Neupeugah lé Rasulullah, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa sungguh buleuen Rajab nyoe buleuen Allah, buleuen kemuliaan. Sibarang kasoe bak buleuen nyan teung mantong jiteutabkan droe, yaitu bak buet maksiet. Mantong yaitu dipeutheun sengketa keluarga, umpamanya Teungku ada tanah sengketa antar keluarga, mantong tam peutheun-peutheun. Nyoe rugoe Teungku meutuah. Allah hana seunang nyoe. Hubungan yang telah retak bak buleuen Rajab, marilah kita berlapang dada. Gob salah, cobalah geutanyoe nyang bangkit untuk lakée meuáh. Lakée meuáh Teungku han rhot deurajat. Ngon talakée meuáh Teungku, meusambong lom hubungan silaturahmi, apakah keluarga, sahabat, tetangga, nyan han rhot deurajat ngon talakée meuáh. Tapi hikmahnya, faedahnya cukup luar biasa. Ureuëng nyang tem peumeuáh salah gob, tanyoe hana salah, nyang salah gob. Tapi tanyoe beudôh jak lakée meuáh, neupeugah lé Nabi keu ureuëng nyan, singoh di Yaumil Qiyamah geubuka lapan boh pintoe syeuruga. Neupeugah lé Allah bak ureuëng nyang tem peumeuáh nyoe bunoe, ri-ri pintoe nyang galak jeuet tamong. Ho-ho nyang galak jeuet tamong, itulah imbalan tanyoe tatem peumeuáh. Bék lé berkelanjutan. Perpecahan, sengketa, permusuhan, pertikaian, ka seb Teungku meutuah. Pakon meunoe kejadian. Bahkan nanti ke depan kita tidak tahu lagi ada kejadian apa. Meunyoe ipeugah lam kitab, terjadinya gempa bak buleuen Rajab, meunyoe uroe dampak peunyakét Teungku. Peunyakét nyan mi ibeudôh gara-gara hana treun ujeuen. Nyoe neumat kalimat nyoe. Ateueh nama hana treun ujeuen, bangkét peunyakét. Maka oleh Rasulullah geuajarkan bak para sahabat, meunyoe ujeuen ka 3 minggu hana itreun, mata uroe seuteuntang ulée Teungku cerah, nyan Nabi langsung neuleueng jaroe. Lakée doa bak Allah neupeutrön ujeuen. Pakon? Peunyakét nyang ka ibeudôh geureudam lé Allah, yaitu deungon ujeuen. Meunyoe 40 uroe Teungku hana itreun ujeuen, nyan dampak rayeuk that, iteubiet dajeue. Nauzubillah. 40 uroe hana itreun ujeuen, nyan ada kemungkinan besar Dajjal telah lepas. Nyang keu nyan tapreh deuh. Meunyoe fenomena-fenomena laén, dia kata cukup jai. Tanda-tanda akhir zaman cukup jai, mi meutuah. Tinggai teuk bak geutanyoe sagai uroe nyoe. Nyoe bak buleuen gét lagée nyoe, tatem meugét Teungku. Oh, takheun jai that dosa. Na nyang leubeh raya lom desya. Tapi ketika kita memohon keampunan kepada Allah, apalagi dalam bulan Rajab, senantiasa Allah memberikan pengampunan. Nyan ingat, poin kita pada malam ini yang pertama ialah sebesar apapun dosa yang pernah kita kerjakan, sejauh mana kaki kita melangkah dalam kemaksiatan, inilah peluang besar dalam Rajab. Nyang poin tanyoe bak malam nyoe. Ya, selanjutnya sama-sama pula geutanyoe hormati yang kita cintai, takzim wa takrim kepada yang mulia Abu Imum Masjid, Abu Imum Syik, selaku raja imum dalam kemasjidan geutanyoe. Selanjutnya kepada tokoh-tokoh agama, Teungku Imum yang kita muliakan, Abi Najar, dan Walid selaku pimpinan dayah, demikian pimpinan balai pengajian yang na di seputaran geutanyoe, semua kita hormati, kita cintai mereka. Karena tokoh agamalah yang berperan untuk mengajak umat kepada jalan-jalan kebenaran, menghindari daripada lembah kemaksiatan. Maka kita cintai mereka. Istimewa takzim kemuliaan nibak malam berbahagia nyoe kepada tim Muspika Kecamatan, baik Bapak Camat, demikian Bapak Kapolsek dan anggotanya atau yang mewakilinya, demikian Bapak Kodim, Dandim, Danramil, Babinsa yang turut hadir nibak malam nyoe. Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kehadiran dari aparat kepolisian dan TNI ini lebih bisa membuat suasana lebih nyaman. Kenapa? Tim keamanan dari pemerintahan itu ikut hadir di teungoh-teungoh geutanyoe. Alhamdulillah, kita doakan di mana saja na acara, Teungku, kita doakan, tameulakée bak Allah, di mana saja ada dilaksanakan acara keagamaan, ya, apakah itu Maulid Nabi, apakah acara Isra Mi'raj, apa saja. Tameulakée bak Allah, bandum kepala-kepala pemerintahan, baik di tingkat kabupaten atau kecamatan, demikian pihak-pihak kepolisian dan Bapak TNI juga ikut hadir, Teungku. Ilôn meuteumé iéleumé saboh, watée lôn pidato di Juluk, meurumpok ngon Abati Juluk. Saboh masukan neupeugah lé Abati, neuyue sampaikan siat lam dakwah, bahwa rata gampông nyang na di Aceh, rata gampông, yue peugét kanun gampông saboh. Karena bak kanun nyan na badan huköm, Teungku meutuah. Daerah lôn pidato nyan, aneuk muda nyang undang lôn, na peugét pengajian khusus, khusus aneuk muda. Nyan aneuk muda meunyoe Teungku seumeubeuet, imita keudroe ijeuet. Hana aneuk muda nyang hana ibeuet, ayah, beuneupatéh. Hana. Asai ka malam beuet, nyan ijak gampông ka tuwoe lôn. Dari Koramil Juluk, ya. Tamong keudeh, uneuen, nyoe dari sinoe tamong uneuen bacut. Tuwoe lôn lam bak masjid nyan. Aneuk muda cukup tajai deungoe. Peugah dakwah, lakée soe nyang galak awaknyan. Peue-peue nyang galak aneuk muda geupeuturot, bak beuet soh gampông, Teungku meutuah. Maka beuet seumeubeuet lam gampông nyoe dak meujeuet beuna kanun, peugét peutamong lam kanun. Ha, kita informasikan kepada Bapak Camat, nanti Bapak Camat geupeugah keudeh ngon Bapak Bupati, sehingga watée malam beuet, Teungku meutuah, hana hék lé tahôi-hôi ureuëng. Nyoe tiep malam. Na peue tadeungoe pengumuman? Pengumuman malam nyoe na beuet meulasah. Kan lagée tapeugah ureuëng beuet, oh, awak barô tamong Islam tu nyan. Tiep malam malée teuh, malée teuh. Itu tanggung jawab siapa? Tanyoe pribadi. Tanggung jawab singoh di hadapan Allah karena beuet nyan merupakan fardu ain. Makanya watée keuneuk malam beuet, Teungku, kita buat kesadaran. Untuk malam beuet, inoe kuwoe ju bak awai lé, enteuk kujak ju bak beuet. Bumeunan, bék na lé pengumuman-pengumuman beuet, Teungku. Nyang lucu lom di Aceh peue droeneuh, awak peugah pengumuman hana deuh bak teumpat beuet, nyan ikut seumiké droe. Watée peugah pengumuman, meukuboh ié babah dia. Pengumuman! Malam nyoe na beuet meulasah lagée biasa neujak aju, peurangkat-peurangkat, bék neujak éh u rumoh, geuteumé kheun keu peurangkat lam bak pengumuman. Nyang teuboh that, Teungku, beuh. Nyoe patut kita ubah, kita ubah, ya. Kebiasaan yang tidak baik, Teungku, baik terus diteruskan, ya. Na pengumuman, Teungku, paleng bangai di antara nyang bangai. Nyoe droe-droeneuh ureuëng-ureuëng tamong, bék neujak duek, neujak u meulasah. Nyan hanjeuet pengumuman lagée nyan, Teungku. Sabab sabe-sabe hana gét ureuëng tamong, hana gét ureuëng tamong. Ada kan? Iya, ka jeuet keu adat, ka jeuet keu adat nyoe, ka jeuet keu adat. Até teungoh rapat, até teungoh rapat. Kiban pendapat droen? Droen kiban? Geukheun lé ureuëng tamong droen. Meunyoe lôn meunoe, oh kan droen bék lé, bék lé. Kheun lé ureuëng pakon lé gobnyan ureuëng tamong. Sang-sang brok that ureuëng tamong. Watée ta-eu gadôh péng gampông, wak ureuëng tamong. Idéh bak gob, pat Teungku, idéh di langét keutujôh. Hanjeuet nyang meunan Teungku, kasih kesempatan, ya. Watée taneuk piléh keu calon, pulom nyoe inoe kan rata-rata gampông di Aceh nyoe ka keuchik barô Teungku, ya. Coba cetuskan keagamaan, laén hana peunteng Teungku. Infrastruktur pembangunan Kenya nyang ék kuli nyan, nyan tuwoe. Agama pak laju rata gampông ku. Ci beudôh tiga baik bapak keuchik, perangkat-perangkat desa, teungku imum, cilah bersatu dalam hal nyoe. Nyang pertama teungku, nyang kupeugah sabe, ya, degé-degé ni keudeh, degé kupeugah sabe teungku. Peue teungku nyan? Péng koperasi merah putih nyan. Kupeugah sabe teungku, sampai 2026, 27, 28, 29, 30, kupeugah sabe, di mentang mumu ke kupeugah sabe dia. Sampai ikheun lé awak nyoe bak komentar, teungku hana tema-tema laén. Peue tema nyang galak ka ubah? Ka ubah nyan ilée. Nyoe maksiet meurajalela teungku meutuwah, tabiarkan ureuëng dalam riba teungku, dit na desya. Mang peugah lé ureuëng teungku nyan koperasi merah putih nyan teungku, kenapa harus dihentikan? Jeuet kalian jalankan. Coba kalian tanya prosedurnya, aturan mainnya. Ketika tidak mendatangkan keuntungan, jeuet cit tanyong. Bék meuriba teuh tajalankan, jeuet? Pasti han jeuet. Nyoe gohlom meurumpok ngon Bapak Purbaya, meurumpok Purbaya nyan kupeugah. Nyang untuk Aceh bék peuruh ri data meunan, bék peuruh. Provinsi lain itu terserahlah. Itanyoe bék gadoh peugah syariat Islam teungku, meunyoe nyoe mantong tajeuet peubuet inoe Aceh. Maka jih beungéh Allah, wajar. Oh, watée ka geubi bala teungku hana teuingat apa kesalahan kita. Maunya kita kan introspeksi kan? Ta introspeksi diri, apa salah lôn ngon Allah sehingga geutegur lagée nyoe? Ini semua catatan penting kepada pemimpin nyang na bansigom Aceh. Tolonglah kemaksiatan, kemungkaran ini cobalah kita pedulikan. BO mantong, BO. Papat nai meu'en, nyoe cit, cit. Ha, han glah-glah sampai uroe nyoe. Uroe nyoe ka atra barô lom nyang peue judi nyan, solot, solot. Soe tham nyan. Jadi nyang jeuet keu pemimpin uroe nyoe peue niat nonton. Tolonglah, sadarlah kalian. Janganlah kalian menjadi pemimpin, kalian menjadi penonton untuk hancurnya generasi Islam di Aceh. Nyan ingat neugaréh nyan. Kepedulian kalianlah. Nyoe ukeue nyoe enteuk neurasa beuh, neurasa. Yo kumeulakée kutelepon. Nyoe dana-dana gampông koh persen mandum, koh, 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 koh. Enteuk kuneue soe nyang bertahan jeuet keu keuchik, soe nyang bertahan jeuet keu tuha peuet, tuha lapan, soe inan kuneue. Baroesa na gaji siat, meugaji meugrôp-grôp lheueh. Nyoe ikoh, ikoh kali nyoe teungku. Dana desa nyan akan ikoh. Ikei kupeugah cit bék kabi lé, kacok pulang ié keudeh, bék kabi lé. Aku mah mai keudeh saboh-saboh. Hebat raya. Kamu grôp-grôp uroe nyoe watée jak keu lé piek rukok, keu lé piek rukok meuputéng geutanyoe teungku. Rukok nyang hana puténg, nyang na rukok ureuëng kaya nyang watée ipop nyan asap lagée tutong rumoh na. Gaya. Treun lam gampông pakai topi koboi, kacamata itam, nyan pemimpin. Ikei kali kusipak lam ruap nyan ku. Kon nyan peureulée. Treun ci kalon siat peradaban Islam sudah sejauh mana teungku? Sekarang gang that. Tapi dit na kepedulian geutanyoe. Hana malée teungku. 20 thon ka teuneuk peudong syariat Islam, teuneuk peugöt agama siat. Maka lôn sabe lôn peugah, sabe lôn peugah. Meuseu teukeudi lam gampông na babinsa, cok manfaat. Droeneuh perangkat-perangkat desa. Itulah jabatan itu singoh geupeutanggung jaweueb lé Allah. Geutanyong lé Allah. Hana peue neungieng teulông, kutupat neupitan nyoe, kuturi pihan. Jak bak Bapak Kapolsek, nyoe ka sering kupeugah nyoe, meunyoe IPD sering that kupeugah nyoe. Pak, neubantu kamoe that. Itu tanggung jawab ya, tanggung jawab pemimpin ya. Pak Kapolsek, neubantu that. Mampu bantu, awak nyoe bak keudè pam main judi, entah ureueng nyoe hai deungoe lé bak kèe. Kheun lé Pak Kapolsek, ci neujak ju ilèe. Tapeugah aju, Pak, meunoe mantong, meunyo hana neujak droeneuh, neubi pinjam budi dah. Nyoe kon haba bangai nyoe, eh? Daleh pih bapak ngon nampak na geudeungoe keudroe bu. Am nyang hanseb budi babah polisi kan budi NN, eh? Nyang panyang na bak teuntara. Teu budi dah kunut timbak kumah keudeh. Meunyoe kon maksiet nyoe tapinah di Aceh hana peunoh meulumpoe teungku. Ikei keu kupeugah sabe bak bansa droe watèe ta-o-o Aceh merdeka, Aceh merdeka. Droe teuh hana bereh. Kon hana galak, lôn galak, mandum galak. Lôn teuh kumeurumpok ngon polisi nyoe mah, nyoe ka icah ku ikei teuh kupeugah nyoe. Pat di Nagan Raya, teungku, maaf. Di Nagan Raya, di Aceh Barat Meulaboh, pat nyang kupidato na Bapak Kapolsek, na Bapak Tentara. Kutanyong bak ureueng nyan, "Pak, na seunang na Aceh Merdeka?" "Hai, seunang teuh, ma kiban cara teuneuk cok?" "Hana teu'oh." Ilôn neupatéh bèk, teungku, neupatéh bèk haba lôn. 100 persen, 1000 persen tetap Aceh merdeka. Tapi bukan dengan cara kekerasan. Kon tumimbak-tumimbak. Bèk, teungku, dua, hai tatanggong nyawa gob. Sigoe tateupuek gob, mah. Buah! Lam Islam geuatô peuet boh rubu', rubu' ibadat, rubu' muamalat, rubu' munakahat, rubu' jinayat. Lam rubuk jinayah, sigoe tateupeue gob roh darah, singoh balah roh darah keumbali. Balasan nyoe. Kon mangat-mangat that tateupeue-teupeue gob tapok, apalagi menghilangkan nyawa orang. Nyan hana peue neumayang Teungku hai lé, meupintoe syeuruga hana teumé eu Teungku. Ah, geutanyoe kali ka bayeue nyawa gob. Maka tapi kupeugah bèk dengan kekerasan Teungku. Marilah kita benahi diri kita, banyak salah dengan Allah. Nyoe neupatéh jeuet han pih jeuet Teungku, terserah kalian pendengar pada malam ini. Kalian lihat nantinya kemerosotan aneuk-aneuk dayah. Enteuk neuh. Nyoe 2026 hana lé ramé ureueng dayah. Pakon? Ulèe ka dicuci oleh teknologi, teknologi kafé Yahudi. Oh, kalian tidak percaya, terserah. Tapi nanti kalian lihat. Uroe nyoe Teungku di mana saja, di mana saja teknologi uroe nyoe yang tengah dikembangkan AI. AI. Itu mau kalian akui, terserah. Oh, hana kupatéh, terserah. ChatGPT Teungku, ChatGPT itu dia punya logo. Logo ChatGPT nyan Teungku, atau meunoe. Lom nyang kuterangkan that meunoe teori, saya kurang memahami bahasa, pulang kelembutan-kelembutan kaya nyang kutu'oh. Meunyoe na laptop neupeuduek hinoe untuk lheueh dakwah keuneuk buktikan nyoe logo Yahudi bak ChatGPT nyan. Nyan jineuk samakan. Teungku, Iron teunang mantong, mi teunang mantong. Nyoe masalah Isra Mi'raj tapeugah. Peue Isra Mi'raj, Syaban kupeugah, Ramadan kupeugah, uroe raya tapeugah. Singoh beungoh tawoe, teunang mantong Iron. Nyoe nyang peureulèe peugah, kemajuan teknologi adalah terjadi uroe nyoe di negara-negara Islam. Baru-baru ini kita mendengar bahwa ada penculikan kepada Presiden Venezuela. Nyoe kan politik ke? Betul dah. Peue politik? Bèk ka teupeue politik. Watèe taduek-duek Teungku kan lagèe teucok ngon ranting bak punggong. Tapike ranting, padahai ujong budé. Ih, keumah tina. Maka jih tanyoe bon teupeue lah. Maksud jih bèk kolot that, ha? Daleh pih lôn tong ngon jalan rayeuk. Biasa ureueng tong ngon jalan rayeuk, carong-carong Teungku. Ya. Ipeugah penculikan paksa oleh Donald Trump kepada Presiden Venezuela, kan? Nyang keuneuk that saboh donya keunong peungeut ureueng. Saboh donya keunong peungeut ureueng. Media-media semuanya Teungku meutuah, semua tertipu dengan filem diciptakan oleh Amerika. Nyan filem Teungku. Uroe nyoe bèk neupatéh, enteuk neueu hasil lagèe lôn peugah. Treuk wan, insya Allah lôn meulindong bak Allah. Pernah diciptakan konflik internal di teungoh-teungoh, yaitu ureueng Islam, Saddam Hussein di Irak, Muammar Gaddafi di Libya. Kalian pelajarilah. Kiban jameun Teungku, awaknyan ditarget Teungku. Neukalon uroe nyoe harga emas melambung kan? Ditargetkan oleh Amerika. Cadangan minyak terbesar di Venezuela itu ingin dikuasai Donald Trump Teungku. Bèk neupatéh jinoe, jinoe bèk neupatéh. Ibi ultimatum lé Donald Trump. Nyoe meunyoe ka kira aju kah gagal menjadi pemimpin, semua rakyat dalam kelaparan, berarti kah akan kupeutreun paksa. Contoh lagèe Muammar Gaddafi dan Presiden Irak, Saddam Hussein, Allahummaghfir lahum keduanya. Ya? Meunyoe han ka tem serahkan, yaitu peue kheun minyeuk nyan, berarti kah lagèe nyang kupeugah. Carong Amerika Teungku meutuah. Nyoe hati-hati. Kenapa saya mesti sampaikan dalam medan dakwah tanyoe Teungku? Tanyoe negara Islam Teungku. Tidak menutup kemungkinan untuk target selanjutnya Indonesia. Indonesia, Aceh tu. Maka maaf, Bapak. Neupatéh bèk. Kebangkitan Islam hana lé mupeugah antara tanyoe ngon tentera. Maaf ya, maaf. Nyoe terpaksa. Tanyoe watèe meurumpok loreng bajèe putih teutap ipai kan? Kon jujur mantong nyoe, terbukalah. Lôn ka lôn lakèe idin, Pak. Bèk nanti ka beungèh ngon gurumè woe kèe Meulayu. Asai meurumpok ureueng nyoe ipai, ipai, ipai sabe tapeugah ureueng nyoe. Singoh neupatéh atau han terserah. Singoh tanyoe akan menggabungkan kekuatan Teungku. Indonesia di sepertiganya, Indonesia sudah dikuasai Cina Teungku. Barosa sempat terjadi pemukulan kepada anggota TNI Teungku. Artinya apa? Kekuatan geutanyoe hana lé Teungku. Mandum dikuasai. Satu titik, satu titik. Nyoe keuh meunoe bangkit Yahudi Teungku untuk dibasmi Islam. Makanya bersadar. Cepat atau lambat Teungku, nyoe akan mencuap. Trump ditarget minyeuk, ilôn nyang yo lôn. Barosa Pak Prabowo sempat geuteuntang awaknyan Teungku. Presiden-presiden Barat nyang geuteuntang lé Pak Prabowo. Itu ada satu ancaman bagi Barat Teungku. Maka tidak menutup kemungkinan nyan lé Presiden Venezuela lôn takot keu keureuléng keunoe. Bapak Prabowo kalau kupeugah, meunyoe takat droen neuplueng keunoe wajèh. Meunyoe hana doho woe, u rumoh kèe woe na balèe. Nyoe kon penghinaan. Tapi ini bakal terjadi watèe takalon gambaran. Tidak menutup kemungkinan, insya Allah. Tidak kalau nyoe bahaya tu. Maka oleh Presiden Venezuela, Uroe nyoe takalon digiring, dipeuék helikopter, ipeutreun meunoe. Tapike, hayeue that Donald Trump idrop. Hai Teungku, yang jaga Presiden Venezuela itu tentara-tentara hayeue Teungku, elit. Pasukan-pasukan militer nyang hayeue-hayeue, pasukan tembak, gempur, mandum intelijen hayeue. Kok bisa itamong negara gob, icok presiden gob, iteubiet aman? Meusineuk aneuk beudé hana beureutoh. Logika Teungku, logika. Kon. Trump itelepon, "Kiban, na peureulée udeb kah?" "Hai peureulée." "Meunyoe peureulée udeb, kupeugét saboh surat pernyataan bahwa minyeuk nyang na di Venezuela nyan lôn nyang kuasa." "Kiban?" "Kiban hai bi Teungku, daripada jiarak, diciptakan konflik internal di teungoh." Watée sigohlom idrop, ipeugah lé teuntra Amerika, "Nyan ka biarkan, ka poh ju, ka culik ju segala macam." Kita kan rakyat tidak punya kekuatan. Tanyoe rakyat hana kekuatan, Teungku. Treb nyan. 3 buleuen nyang ka u likot ka diultimatum. Karena rakyat tidak punya kekuatan, maka seolah-olah, "Alah, awak kah hai ka keureuja, toh awak kah keureuja." Itamong Trump, prap, prup, prap, prup, icok. Ka, tapike ka iculik, ka ipoh kon. Na perjanjian di belakang nyan, Teungku. Neueun teuh, Venezuela 100%, Teungku, menjadi bagian negara yang dikuasai oleh Amerika. Meunyoe kon teuk neutak tanda. Indonesia baroesa karab meuramah, maaf. Baroesa karab meuramah sigohlom Bapak Prabowo. Watée geuteuntang lé Bapak Prabowo, tercengang awak nyoe dalam ruang PBB tu. Gawat that Pak Prabowo. Makanya kita saksikan ya, kita khawatirkan. Kita doakan pemimpin-pemimpin geutanyoe dengan landasan Islam nanti beugeupeuselamat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, pulom di Aceh yang menyangkut dengan pulau-pulau Andaman, empat pulau yang pernah terjadi perseteruan antara Aceh dengan Sumatera kan? Nyan pulau nyan Teungku, beuneupatéh. Tanyoe bék ipeungeut. Internet itu dimudahkan oleh Allah untuk tajelajah sebenarnya apa yang terjadi. Cuma saran saya ya, saran. Bék neupakai proxy Indonesia. Bék. Dia jaringan satelit internet itu, dia memiliki proxy, Teungku. Ya, kalau kita mau cerdas, jangan menggunakan proxy Indonesia. Gunakan proxy, baik itu Amerika, Singapura, pokoknya ata luwa neupakai, Teungku. Jadi tidak ada pembodohan dalam ilmu yang kalian cari, informasi akurat itu tidak terjadi pembodohan. Mandum gob, Teungku, na tim ITE nyan, tim IT. Untuk apa? Ketika ada kekuasaan yang melemah, maka disuruh ciptakan, baik di browsing. Kadang-kadang tanyoe bacut-bacut kan browsing. Hai teubiet ék browsing. Nyan bék neupeugah kon. Memang uroe nyoe mandum browsing, mandum internet. Teuta eu batuk, oh, nyoe mandum internet. Takue hana göt paih. Isau ijaweueb lé AI. Mungkin takue droeneuh ada gangguan dengan pita suara. Maka cepat-cepat ambil boh kuyun ni peugah. Boh nyan bacut. Mandum ureuëng ketergantungan. Singoh Teungku hana lé utak manusia pada pemikiran yang jernih. Semua ketergantungan dengan AI. Kan? Nanti tasaksikan sama-sama. Mandum. Maka nantinya Teungku akan terjadi reset besar-besaran manusia di muka bumoe. Di-reset balik Teungku. Maaf kalau istilahnya di HP, memori, ka terlampau punoe that. Caci nyan ka punoe. Maka watée ka error tabuka nyoe hai ka teubloe, tamé bak tukang konter kan, tolong diformat ulang, tolong di-reset. Inilah kejadian ateueh muka bumoe nyoe. Kapan kita tunggu saja. Apakah di-reset ikut campur tangan manusia atau di-reset langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala lewat beureutoh gunong dengan gempa dahsyat tu. Nauzubillah. Maka watée ka tateupeue info nyoe bukan untuk menakut-nakutkan. Inilah bahan Teungku pertimbangan untuk kita bisa memikir lebih jauh bahwa kehidupan ini bukan seperti apa yang kita lihat. Bék tapike teuntang watée ka tangieng meunoe, teuntang donya meunoe kon. Ilikot nyan nyang geukheun donya nyoe. Nyang tangieng nyoe semuanya tipu, fatamorgana, ini semuanya bohong. Kon mandum Teungku. Adapun berita-berita yang kita baca itu sekedar tabaca dah. Makanya singoh ketergantungan ngon AI nyoe Teungku. AI nyoe dicuci utak manusia mandum. Mandum ureuëng bacut-bacut AI. Untuk kerja-kerja Teungku. Ini kan sedang dirancang moto. Ma, droeneuh nyang berprofesi sebagai supir, supir, nyan neupatéh lôn neumita buet laén ju dari jinoe. Ukeue hana pakai supir lé, neupatéh. Pakon? Moto diciptakan tanpa supir. Dia cuma membutuhkan teknologi AI. Ada layar monitor. Jinoe bèk neupatéh, jinoe bèk neupatéh. Hana pakai supir lé. Rata kecamatan, kabupaten, apa nyoe ke daerah, itu semua ditanamkan satelit tu. Untuk sekarang kabel fiber optik yang ditanam di dasar laut itu untuk apa tu? Kejam that, jahat that Yahudi nyan. Maka cocok ketika Allah neupeugah dalam surat Al-Baqarah 120, "Walan tarda ankal yahudu," pakon han sadar. Nyoe manusia geutanyoe uroe nyoe adalah ketergantungan kepada program-program Yahudi alaihi laknah. Tanyoe hana sadar. Bacut keu bacut, bacut keu bacut, terus diperosoti teungku akal sehat manusia sehingga bergantungan dengan mereka. Ka trok kan? Semua bergantungan kepada Yahudi, peue nyang ipeugah lé Yahudi. Maka ingat, "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum shibran bi shibrin wa dzira'an bi dzira'in." Itu hadis yang disampaikan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singoh bacut-bacut teungku, umat lôn akan diseutôt umat-umat sigohlom awaknyan. Ho nyang ijak umat nyan, umat lôn pun keunan diseutôt. Itu isyarah, ya, ini disampaikan oleh Rasulullah di hadapan sahabat. Mandum iseutôt. Ketika kaum nyan imeuzina, umat lôn pun akan imeuzina. Icontoh lagèe awaknyan. Awaknyan imeuzina ateueh taloe jalan, umat lôn ateueh taloe jalan si imeuzina, terang-terangan bahkan mereka tidak malu dan tidak ada rasa takut. Ayah, teuh lôn peugah weueh lôn. Ka teujadi teungku. Barosa bak antri minyeuk imeuzina teungku. Nauzubillah. Artinya hana lé teumakot tanyoe, hana lé rasa malèe. Sampai neupeugah lé Nabi, apabila masa nyan ka trok, maka tunggu saja. Nyan neupeugah Nabi, tunggu saja. Peue tatunggu? Apabila kaum tersebut masuk mereka kepada lubang biawak, sungguh umatku pun akan tamong lam lubang biawak. Tamong lam pueng ruwa. Maka cocok hadis nyang laén neupeugah, meunyoe dajeue nyan ka iteubiet teungku meutuah, dajeue ka iteubiet, ureueng beungoh jeuet meukupiah. Beungoh mantong iman cot uroe balek jeuet keu kafé. Cot uroe mantong meuiman seupôt jeuet keu kafé. Inilah propaganda Yahudi besar-besaran. Marilah kita satukan geutanyoe ureueng Islam. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, di mana pun kita berada. Nyang jeuet kita label dengan persaudaraan, geutanyoe nyang mantong tameuiman kepada Allah dan kepada Rasulullah. Ureueng syik lôn, kehancuran akan terus-terusan teungku nyoe. Akan leubeh brat lom ukeue nyoe, hana tateupeue geutanyoe. Neu kapai lam siuroe padum ploh goe teungku au-au. Tapike ata geutanyoe mandum kon. Kon ata geutanyoe mandum, gob ka mulai mat kuasa ateueh nanggroe Islam teungku. Tetap akan dibantai, ureueng Islam tetap akan ipoh. Bagaimana takalon perjuangan Nabi jameun teungku? Hinan mantong jeuet keu pelajaran. Watèe phôn Nabi neutamong Madinah, Madinah nyan kon Madinah jameun, Yasrib. Ya? Hana meu-eu nan Madinah, Yasrib teungku. Nyan hinan, sabe-sabe pakie ureueng teungku. Suku Aus dan Khazraj, kalau saya tidak salah, dua suku nyan teungku, sabe meuklok, mupakie. Karena di situ kan masih ada peradaban Yahudi. Di Yasrib, Madinah uroe nyoe, mantong na peradaban Yahudi. Maka dibagi kepada empat, kalau saya tidak salah, entah tiga kelompok Yahudi tersebut. Keududoe barô tamong Nabi geutanyoe mi meutuah. Awak nyoe ineuk piléh peumimpin, watèe nyan bèk salah lôn nyang dicetuskan oleh mereka, sidroe tokoh yang berpengaruh, dia bernama Abdullah bin Ubay. Abdullah bin Ubay bin Salul. Jineupeuék Abdullah bin Ubay keu peumimpin di Yasrib kan, di Madinah. Tidak lama teungku, Abdullah bin Ubay ka geupeugöt mahkota, mahkota. Kok lagak geupeugöt mahkota? Karena geuteupeue, gobnyan pasti terpilih karena calon tunggal kan. Gohlom pemilihan, tiba-tiba Rasulullah tamong teungku. Tamong Rasulullah, disambut dengan rabana, geuba aturan Islam. Dipanggillah oleh Rasulullah padum-padum droe sahabat watèe nyan teungku, yang berasal daripada peukheun Ansar dan Muhajirin untuk disatukan kembali oleh Rasulullah. Maka gagallah Abdullah bin Ubay bin Salul untuk menjadi seorang pemimpin. Api kemarahan pun berkobar. Nyan hinan pun teungku. Maka kebencian kepada Nabi Muhammad dan kepada ureueng Islam nyang hinan asai. Abdullah bin Ubay, tokoh munafik internasional dalam sejarah Islam. Kalian buka nanti sejarahnya. Brok that. Masa nyan dipengaruh ureueng. Jangan semua kalian dengarkan apa kata Muhammad. Itu tidak semuanya benar. Tapi ureueng hai deungoe. Karena apa? Rasulullah membuat kesetaraan di tengah umat. Peue nyang peureulée umat semuanya dalam keadilan, kesejahteraan, tidak pandang apakah ini orang kaya, apakah dia punya jabatan, tidak. Islam memandang kita itu semua sama. Nyoe keuh nyoe konsep yang diterapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka, oh, bak watée nyan Teungku, mulailah kekuatan Islam itu dibangun. Digempur, nyoe singkat mantong lôn peugah. Digempur hai, jipreh Nabi wafeuet. Oh, watée Nabi wafeuet dipeutimbul fitnah Teungku. Ureuëng syiek bang tuan yang berbahagia. Fitnah óh lheueh Nabi wafeuet kepada Saidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Hai ditumbangkan kekuasaan kekhalifahan Saidina Abu Bakar, maka dipreh Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hai cit ditumbangkan Teungku, poh. Berarti Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu yang sakit tu berujung kepada wafat. Mulai dari Saidina Umar, ka mulai terjadi pembunuhan. Abu Lu'lu'ah. Meusambung lom kepada Saidina Utsman yang tidak tahu siapa yang membunuh, kan? Karena Saidina Utsman propaganda Yahudi. Pakon nyoe sering lôn sampaikan lam dakwah, ayah. Tanyoe bék tertipu Teungku. Gob watée na jabatan jeuet ipeugah puang galak, tapi dia belum tentu memikirkan bagaimana nasib rakyat-rakyat kecil yang hidup mereka di bawah kemiskinan. Apakah mereka ada peduli sepenuhnya? Tidak. Masing-masing pejabat yang na lam pikiran awaknyan tetap keluarga droe, barangkasoe. Meunyoe teukeudi lôn, mungkin lagée nyan cit, mungkin. Maka uroe mandum pikir keu keluarga droe. Ka Saidina Utsman Teungku kiban difitnah. Tapi pengorbanan beliau geubloe mon bak Yahudi Teungku untuk kemaslahatan umat Islam. Mon geubloe. Watée phon perjuangan Teungku, thok i. Karena ureuëng ka kocar-kacir, target mereka adalah keturunan Nabi, semuanya dimusnahkan. Tapi bak watée nyan, hana treun ujeuen Teungku, geuputôh lé Allah mandum. Na mon ubé raya mon saboh, maaf ya, tapeukira-kira mantong nyang mon, maaf ya, ayah. Ya. Ata Yahudi tok saboh. Ka keu ureuëng Islam masa ijak keunan Teungku hana bi i. I hana bi. Bloe, bloe bék le-le, dibatasi. Ureuëng ka abéh péng. Kon meuuroe-uroe, meubuleuen Teungku. Sehingga ureuëng geukeuluh, geumé keuluhan nyan geujak peugah, "Utsman, kiban naseb kamoe?" Geuatur strategi Saidina Utsman ureuëng carông. Mulia lagi carông Saidina Utsman ibni Affan radhiyallahu anhu. Zunnurain itu lakab beliau atau julukannya ya, Zunnurain artinya diberikan dua cahaya. Aneuk Nabi dua droe dijok keu Saidina Utsman. Ureuëng syiek bang tuan berbahagia, neujak Saidina Utsman bak Yahudi. "Yahudi, kabi kubloe keu lôn keudeh mon nyoe jeuet?" "Bék, lôn hana kubloe. Kunak kubloe-kubloe i keudroe keu ureuëng Islam, kujai laba ku." Geukheun lé Saidina Utsman, "Meuseu hana kubloe, lôn sewa jeuet. Meunyoe kubloe, enteuk berpindah milék. Tapi meunyoe sewa, milék mantong milék kah. Tapi tapeugét perjanjian, sewanya siuroe sapo, lôn siuroe, droe siuroe." Ipike lé Yahudi, "Nyoe sidroe ku péng na, mon mantong na." Ka keujeuet peugét perjanjian ngon Saidina Utsman. Ka jadi Teungku siuroe sapo, singoh jatah Yahudi. Geupeugah pengumuman ju lé Saidina Utsman kepada masyarakat, "Meusidroe bék cok i singoh beuh. I nyang kana nyan keupeuseb-peuseb ju lé, singoh meusidroe bék cok i. Lusa kajak kacok i hana payah bloe, pre na lôn bak mon nyan." Kok seunang ureuëng. Ideungoe pengumuman nyan lé Yahudi, ka meuramak ék keu. Peue nyang nyoe tujuan? Singoh Yahudi nyan Teungku, iduek binéh mon, meusidroe hana soe trok. Oh, lé ya cok-cok i awak nyoe peue, hana jép i lé awak nyoe peue lé. Hana trok meusidroe. Uroe mon nyan hak Saidina Utsman, geudong droe geuh. "Kaum muslimin, cok ubé peudeh." Taheuek lé Yahudi. Ini lakée pulang hanjeuet. Hai nyan perjanjian jameun Teungku. Adak Yahudi meunyoe perjanjian, perjanjian beda ngon Israel lawét nyoe. Nyan Teungku Israel lawét nyoe. Hai tanoh ka lheueh tawakeuh icungke Teungku. Peue Israel nyan? Jameun seumatéh dah, nyan aturan tetap aturan kan, perjanjian tetap. Maka tuduek Yahudi kan. Hai that Utsman, ka peulabô uroe ku. Tapi hana peue, kupreh singoh, kupreh singoh. Uroe nyoe ubé ék cok ju. Kon jerigen geuba ulôn Teungku. Maaf, maaf ya. Kon jerigen. Plôk miôk na, plôk miôk geuba. Lam plôk miôk boh miôk. Pokok jih i beuna. Singoh iduek lom Yahudi nyan, lhèe uroe iduek Yahudi teungku meulat-lat, hana soe cok ie. Ikheun lé Yahudi nyoe ka kheun, "Mon-mon kèe laba keu awak kah." Kheun bak Saidina Utsman, "Kupeubloe ju keudeh man." Ka geubloe ju. Geubloe lé Saidina Utsman nyan mon nyan, teungku, sampai uroe nyoe mantong na mon nyan untuk kemaslahatan umat bak watèe nyan. Dum nan mulia, tapi diatur strategi untuk dibunuh. Tetap dibunuh, teungku meutuah. Neukalon cukup keuji, keuji that. Itudoh Saidina Utsman ipeukaya droe. Nyoe hati-hati propaganda nyoe, ayah. Ketika itamong fitnah nyoe lam masyarakat, ketika difitnah pemimpin kita, nyoe maaf. Umpama keunong geusyik, keunong keu imum, nyoe neupertimbangkan ilèe teungku. Ureueng meunyoe pruet ka deuk payah that na pikiran-pikiran cerdas, terus dia akan mengambil kesimpulan, dia tidak memikirkan peue keuh nanti ini akan kejadian fatal, hana keuntungan, meuramah droe ku, idrop, ipeunjara, itu hai teubiet lé teungku. Ureueng meunyoe ka deuk gampang termakan provokasi dan bangkit untuk prang, peue hom. Ka. Ipeugot strategi lé Yahudi teungku. Ijak mè surat teungku lé Saidina Utsman, peugöt surat kop-kop Saidina Utsman dumpeue. Rupanya ka lheueh dipalsukan oleh Yahudi teungku. Siteungoh jalan, siteungoh jalan jipagab lé ureueng-ureueng jak mè surat. Hai. Nyang surat dari Saidina Utsman. Oh, ya cit ka jiteupeue teungku, ka jiteupeue. Meunyoe tatem peugah, nyoe kisah nyoe ka lheueh keujadian jameun óh lheueh masa Sultan Iskandar Muda dikhianat kerajaan Aceh. Ureueng dalam. Tapi nyan panyang that kisah nyan. Enteuk meunyoe ék lôn duek, lheueh dakwah taduek lom, tapeugah lom teungku. Tapeugah lam dakwah nyoe ilèe. Ka. Kheun lé ureueng nyoe ata Saidina Utsman, ijak intat keudeh surat. Hai, bèk bangai. Na ka buka surat, na ka baca? Hai hana. Bangai bèk ka intat surat nyan keudeh. Pakon? Ka baca ilèe asoe dalam. Asoe dalam nyan adalah awak kah trok ka mè surat, awak kah meudui koh takue lé raja jih. Na ka teupeue kah? Bah, mungkin Utsman lagèe nyan. Ka ci buka, ka ci buka. Utsman nyan pengkhianat. Utsman awak peuhabéh harta nanggroe, mandum ipeukaya keuluwarga droe. Na ka teupeue? Ureueng ka teumakan, ka teumakan, ka teumakan. Ibuka teuk surat, surat sikai gantoe teungku. Nyang dum dipeugöt propaganda. Jibuka surat watèe kalon memang perintah untuk dibunuh. Hai Kaisar, ureueng nyang intat surat nyoe ka peusapat ka koh takue mandum. Nyan bunyi lam surat. Tanyoe tukang intat. Kheun lé awak nyoe, brok rupanya Utsman. Awak kah bangai nyan ka baiat keu peumimpin. Mangkiban peusapat teuntra mandum malam nyoe takeupông rumoh. Takeupông rumoh Saidina Utsman. Dek na teuntra 70 ribèe droe teuntra peusapat. Keupông rumoh Saidina Utsman, Saidina Utsman teungoh neubeuet. Kheun teuntra bak watèe nyan, ka ék watèe loteng meu 70 droe tu. Ha ék tu meunyoe loteng 70 droe, patah loteng, tujoh droe jeuet cit. Pokok tujoh, angka tujoh. I ék ateueh loteng rumoh Saidina Utsman tujoh droe teungku, jiglit, jikurek, Saidina Utsman teungoh geubeuet. I likot Saidina Utsman teungku, jipeulubang. Jitôb, peudeueng ka siap. Igrôp paih likot Saidina Utsman teungoh neubeuet nyan, phon jipeuduek teungku, "Ya Allah, ya Tuhan." Mita baca lam kitab, drop rot ie mata lé. Nyoe peuduek takat phon. Curah rot teungku. Jibalek rot teungku, jipeutak siblah teuk, jitôb beutubi-tubi deungon tumbak tu. Syahid geuwoe bak Allah dalam keadaan meudarah. Nyoe ka hana im Yahudi tu, tetap jirampas kekuasaan tu. Kapan pun kiamat donya ka lheueh beuh Nabi nyan. Ka. Kheun awak nyoe, nyoe tanyoe, ha mungkin. Watèe neutetapkan siapa pembunuhnya, kita tidak punya pemimpin. Baiat Saidina Ali. Baiat Saidina Ali sebagai pemimpin tu. Hinoe pun ikaco. Ijak keudeh bak peurumoh Nabi tu. Maaf, ibunda, bunda Muslim ya, bunda geutanyoe, yaitu Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, ijak keudeh jak peungaruh Aisyah. Nyang ka cukôp jeuhet. Ideh ureueng Islam, nyoe ipeukaco lom ureueng Islam lom. Ijak bak peurumoh Nabi jak peugah, "Aisyah, awak nyoe ka ibaiat Ali deh." "Hana neuteupeue lôn," kheun lé Aisyah. "Neu-eu Aisyah, hayeue kan? Droeneuh na hubungan kekeluargaan, silsilah keluarga kalian itu bertemu dengan Saidina Utsman." Nyan neu-eu politik tu, neu-eu politik. "Droeneuh keunong keluarga ngon Utsman kan?" "Ah, hai nyoe beuh hai lôn saudara lôn nyan." "Nan tusoe soe poh?" "Nya." Kheun lé Aisyah, "Hana tusoe." "Keupeue peureulèe lôn peugah tadi? Ureueng nyang meuheuet duek keu raja, ureueng nyan nyang poh raja." "Maksud anda apa?" "Ali ikut dalam pembunuhan Utsman." "Kenapa mesti Ali?" Beungèh yuk. Kheun Aisyah, "Kenapa mesti Ali?" "Dia sangat menginginkan jabatan tersebut. Karena kedudukannya dengan Saidina Utsman itu jauh. Ali toe that sepupu meulintèe Nabi lom. Tapi kenapa Utsman? Maka Ali jangan-jangan ikut campur dalam pembunuhan Sayyidina Utsman. Kheun Aisyah, siapkan pasukan. Nyan propaganda gob. Makanya sabe-sabe lôn terangkan ayah bèk sampai tanyoe jipeukompor lé gob, sampai jipeupake sabe bangsa. Nyoe hai seumiké lôn. Bèk teungku meutuah, taseumiké lom ilèe, potra lé nyoe. Nyoe bukon. Ureueng syiek bak meutuah ayah yang berbahagia. Ketika teungku meutuah Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha, idéh Sayyidina Ali meurumpok. Kheun tokoh kafé bak watèe nyan, jangan sampai Aisyah dan Ali itu berdamai. Ciptakan kerusuhan supaya Islam dengan Islam itu terbentur dan saling membunuh. Ka deungoe? Meurumpok dua kubu, idéh kubu Sayyidina Ali. Nanti kalian pelajari, itu ada perang Siffin dan perang Jamal. Ya, inan yang tertuang sejarahnya tu. Meurumpok kubu Sayyidina Ali, hinoe kubu Aisyah. Kok geu geutanyong lé Aisyah? Ali, peue na roh droeneuh nyang poh Utsman? Nauzubillah, Bunda, peue teuma ka neupeugah nyan. Buktinya belum lama kematian Utsman, belum sempat kita mengambil keputusan siapa yang bersalah, siapa yang membunuh. Kenapa Anda buru-buru menjadi pemimpin? Aisyah pih ureueng carông nunggu. Ya, Bunda Nabi ya. Meunoe Bunda, lôn hana tusoe soe nyang poh Bunda. Pakon gata tatem jeuet keu peumimpin meunyoe memang gata hana roh inan? Bunda, lôn ék lôn buktikan. Lôn han lôn lingkeue haba Rasulullah bahwa Utsman itu mulia, kata Rasulullah. Bèk talawan Utsman. Lôn han lôn lawan, apalagi untuk membunuhnya, tidak. Kheun lé Aisyah. Jeuet cit. Ka jeuet ata droeneuh peugah. Droeneuh selaku khalifah setelah Utsman, kenapa tidak mengambil hukum kisas kepada pembunuh Utsman? Coba jawab. Teudong Saidina Ali nyoe, ayah. Carông that Saidina Ali, ya. Paling carông, ya. Geukheun lé Saidina Ali, "Bunda, kiban lôn cok hukum kisas kepada pembunuh Utsman, sementara saya tidak tahu siapa pembunuhnya?" Hana tatusoe. Tujoh droe nyoe politik, politik Yahudi nyoe. Tujoh droe yue tamong keudeh. Soe nyang grob ilikot, soe nyang tak phon, soe nyang top. Hana tatusoe. Lam Islam nyang han sép bukti han jeuet nyoe. Ka berjalan nyoe. Na ureueng lom. Watée geupeugét keusepakatan Saidina Ali dengan Aisyah, ilom lé kafé watée nyan ka terlibat, yaitu Abdullah bin Saba, aneuk buah jih yaitu Ubaidillah bin Ziyad. Nyan diatur teungku tokoh-tokoh kafé, ya, untuk jipeuhabéh keluarga Nabi mandum sampai enteuk teungku berkenaan dengan peukheun Saidina Muawiyah. Saidina Muawiyah na aneuk teungku, yaitu yang dikenal dalam sejarah, peue nan nyan, Yazid. Yazid nyoe meunyoe lam sejarah teungku, roh dalam pembantaian aneuk Saidina Ali, yaitu Saidina Husain yang kejadian di Karbala. Koh taku nyan roh dalam pembantaian nyan. Tapi ureueng syiek lôn, watée geukheun lé Saidina Ali, "Bunda, droeneuh peurumoh Nabi. Droeneuh bagaikan mak bagi kamoe ureueng Islam. Sadarlah Bunda, kita sedang diadu domba. Tanyoe teungoh geubi peupaké lé gob, Bunda." "Lôn sadar," geupeugah lé Aisyah, "lôn sadar. Tetapi kenapa engkau selaku khalifah tidak mengambil hukum kepada pembunuh Utsman?" Ideungoe lé kafé teungku. Nyoe can damé awak nyoe, can damé nyoe. Iwoe jak peugah bak Abdullah bin Saba, ikheun lé Abdullah bin Saba, "Bék sampai Aisyah dengan Ali itu berdamai, bék sampai. Cara kamita awaknyan bri meupaké, irom." Irom biôh teungku. Nyan ingat beuh, nyoe ingat. Teutap na jih teungku. Peue kheun nyan, penyusup. Kalau bahasa kita sekarang penyusup kan, untuk supaya memang terjadi bentrok. Itamong irom keudeh blah deh, bék ka patéh nyan, bék ka patéh nyan, nyan seukongkol nyan. Terjadi. Kesimpulan lôn keuneuk peugah peue? Terjadi perang. Perang besar-besaran antara umat Islam dengan umat Islam, di antara kubu Saidina Ali dan kubu Aisyah. 20 ribée droe ureueng Islam gugur teungku meutuah. Coba bayangkan. Hayeue propaganda gob. Maka Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, watée taingat-ingat memang kehidupan nyoe ukeue teuh akan berhadapan dengan Yahudi teungku. Ateueh nama awaknyan hana trok heuet, hana trok sé, itu kita akan disingkirkan, mauzubillah. Tapi jangan pernah takut. Sampaikanlah kebenaran-kebenaran. Sesungguhnya tempat kembali kita hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Uroe nyoe han tajeuet peugah lé kebenaran, dibungkam teungku. Baru-baru ini sudah pemerintah menerapkan akan undang-undang baru, KUHAP dengan KUHP. Hanjeuet kheun lé keu pejabat-pejabat negara, hanjeuet kheun lé teungku. Dibungkam habis. Kritikan-kritikan hanjeuet barangkaho lé teungku. Pakon idrop. Artinya uroe nyoe teungku huköm gob ka mulai tamong, huköm gob ka mulai tamong. Percaya atau tidak, seiring berjalannya waktu nanti kalian pelajari nyoe bukon. Atra gob ka tamong. Nyang yo lôn teungku beuh, lôn nyang yo that. Bék sampai lom diciptakan lagée penyakit, dipeungeut lom, jipeuhadua lom geutanyoe ureuëng Aceh teungku. Ha, ulama-ulama kita tolong dijaga. Buatlah persaudaraan Aceh teungku meutuah. Geutanyoe di Aceh nyoe beukompak. Ha, beubersatu teumandum. Apabila satu teungku nyang keunong, beudôh mandum. Pakon? Beuna keukuatan bansa mulia. Meunyoe hana, neupreh teuk Aceh-Aceh akan dimat kuasa lé gob. Ureuëng syiek ban meutuah, ayah yang berbahagia, dengan momentum buleuen Rajab nyang lagée nyoe. Kesalahan, semua kita punya kesalahan, ayah. Ya, tanyoe kon nabi. Oh Teungku, Teungku na salah ti Teungku. Teungku na salah ti. Maka teukalon teugeulom bala lagée nyoe, taneuk peusalah peue ureuëng kôb le geukheun meunoe. Kiban han geulom bala teuma maksiet merajalela di Aceh ka. Ya kan? Peukiban han geulom bala teuma uroe nyoe perzinahan terang-terangan di Aceh, maksiet luar biasa. Ini kalau bisa kita pertimbangkan kembali kalimat-kalimat nyoe, ayah. Ya. Itanyong lé gob bak lôn. Keu putéh. Peue bala nyoe kareuna maksiet ka jai that nyoe. Jeuet tapeusalah? Han. Pakon? Bala geupeutreun lé Allah memang karena banyaknya maksiat, tapi faktor utama ialah karena diamnya orang berilmu. Turéh neugaréh, kutanggung jaweueb sampai akhirat. Diamnya orang berilmu teungku sehingga maksiat merajalela. Watée ureuëng teungoh geumaksiet, ureuëng alim, tokoh agama, kenapa tidak bangkit? Kenapa han geutem teugah ata nyoe? Padahai dalam ayat itu satu paket. "Wal takum minkum ummatu yad'una ilal khairi." Ajaklah mereka kepada kebaikan. "Wa ya'muruna bil ma'ruf." Sampaikanlah kebenaran-kebenaran. "Wa yanhauna 'anil munkar." Nyoe inoe hana ureuëng tem nyoe. "Wa yanhauna 'anil munkar," cegah akan kemungkaran. Andai kata tatem, tinggai hana takalon teungku meutuah. Na ujian-ujian kecil, tapi ini sudah lewat, mari kita buat pembenahan. Kita benahi dulu. Kita buat perubahan. Ukeue bék lé geukirém atra model meunoe keupada geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe takheun salah, kalau peugah kan, mandum tanyoe punya salah kecuali Nabi dan Rasulnya Allah. Nabi dan Rasul nyang hanjeuet salah. Tanyoe tiboh lam salah. Maka ubena rayeuk jeuet desya ka lheueh tapeubuet, mohonlah keampunan bak buleuen pengampunan. Buleuen Rajab buleuen pengampunan. Uroe malam nunggu. Nyoe bék tuwoe, bék tuwoe. Nyoe ilée lôn peugah. Nyoe malam Jumat nyoe. Ah, bék meuninggai teuh deungoe dakwah. Nyoe malam Jumat. Ummi, singoh Jumat terakhir lam buleuen Rajab. Singoh. Termasuk malam nyoe. Jumat terakhir lam buleuen Rajab. Ni tolong diingat ya, semua. Singoh, tanyoe jak Jumat, tanyoe jak Jumat, lagée nyan trok masjid, kita niat iktikaf, neubaca Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Dua boh kalimat. Lôn ulang. Trok tanyoe u masjid, tabaca Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Dua kalimat nyan teungku, tabaca 35 goe. Tabaca 35 goe. Tanyoe nyang agam, seuleusai salat Jumat, bék lé neuteubiet lam meuseujid. Bék lé neuteubiet, ka abéh doa-doa mandum, ka lheueh ka beureh seulaweuet-seulaweuet ureuëng ka gawoe, neuduek lom teungku inan neubaca sigoe teuk. Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Ahmadu Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. 35 goe. Untuk apa? Sampai buleuen Rajab yang akan datang. Ketika Allah mantong geubri keuseumpatan tanyoe udeb, tanyoe han rhot keupada keufakiran. Péng tanyoe han putôh sampai Rajab ukeue geujamin lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan ingat. Bék jeuet tanyoe teukeuneuek bloe barang keupeue hana péng. Hawa nyoe hana ngon tabloe. Nyoe ngon amai nyoe ureuëng syiek singoh bak Jumat terakhir bak buleuen Rajab, hikmahnya luar biasa. Itu yang pertama. Bèk jiôh that tapeugah eunteuk kan, ka tuwoe tapeugah nyang peureulèe nyoe. Singoh Jumat. Singoh Jumat terakhir. Malam nyoe teungku, watèe sambilan neuneuk éh jeuet cit neubaca beuleu-leu ju. Bacaan yang tidak terhingga kan, hana hitungan, baca ju beuleu teungku. Ahmadu Rasulullah, Muhammadu Rasulullah, bak buleuen Rajab. Alhamdulillah. Mi dan ayah yang meutuwah yang berbahagia, dalam buleuen Rajab teungku, inilah pembersihan pertama. Pakon geupeuduek lhèe boh buleuen ya? Rajab, Syakban, Ramadan, artinya nyoe buleuen pemanasan. Atau meunyoe bahasa sikula warming up. Warming up, pemanasan. Pemanasan meuseue meunoe. Tanyoe teungoh main bola. Kon na pemanasan jih. Na, pakon? Supaya bèk tarek urat eunteuk. Watèe teungoh main bola, na bola-bola nyang payah ta, nyang meunan kan? Nyoe bèk kaku, maka sigohlom berlangsungnya permainan jih na nyan, na pemanasan na. Ka macam-macam tingkah ureuëng bak pemanasan, na nyang pemanasan kan. Bak buleuen itu pemanasan di bulan Rajab. Latihan berpuasa. Bahkan ada hadis Nabi yang mengatakan, andai kata neutem puasa teungku, geupeugugur dosa lé Allah ureuëng puasa lam buleuen Rajab. Oh han ék teungku, beumeuteumé bak phon, bak teungoh, bak keuneulheueh. Ya, bak phon, bak teungoh, ngon bak keuneulheueh. Han ék, usahakan bak phon ngon bak keuneulheueh. Han ék di teungku, bak phon mantong. Han ék, maté keudeh. Beuna lam siuroe. Meunyoe ék tapuasa 7 uroe mi, meusti 7 uroe, walau tidak berurutan kan? Janji Rasulullah neutôb tujoh boh pintoe neuraka keu geutanyoe. Subhanallah. Nyan puasa Rajab. Lam buleuen Rajab. Maka tiep malam istighfar. Istighfar bèk tuwoe. Keistimewaan Rajab itu adalah perbanyak istighfar, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa Taala di mana saja. Pat nyang taduek, pat nyang tadong, astagfirullahalazim, ya Allah. Ya Allah, lôn le desya, desya mata, desya babah, desya jaroe, desya geulinyueng, desya mandum, ya Allah, neupeuampon bak buleuen nyoe, ya Allah. Kan ada doanya. Na doa jih teungku meutuah. Ya Allah, neupeuampon desya lôn lam buleuen Rajab. Ya Allah, neubeurkahi, berikan keberkahan kami dalam bulan Rajab. Demikian sampai ke bulan Syakban. Dan neupeutrok, ya Allah, kamoe kepada buleuen Ramadan. Na doa teungku meutuah yang berbahagia. Maka bèk neutuwoe-tuwoe doa nyan. Teungku, lôn kok raya desya, Teungku. Desya peue? Kok raya desya lôn, ék geupeuampon lé Allah ureuëng syiek lôn. Teuingat lôn bèk salah lam kitab Sirajut Talibin, bèk salah lôn ya. Nyoe Sirajut Talibin. Nyoe mubèk salah, ata ka trép, pat teuingat nyoe. Na sidroe aneuk muda nyoe ka kayém neudeungoe, nyoe ka kayém neudeungoe kisah nyoe, tapi tapeugah itu keistimewaan buleuen Rajab. Aneuk muda nyang jipoh ureuëng teungku, na teuingat na? Ipoh ureuëng 99 droe teungku. Kan pura-pura nyang tajak bayeue nyan dalam sidroe ureuëng mantong 100 boh unta. Sidroe ureuëng 100 boh unta kali 99 droe. Rupanya teungku meutuah, penyesalan itu tiba-tiba datang. Ya Allah, nyoe buleuen pengampunan, ya Allah. Meunyoe teukeudi lôn tobat, ék neupeuampon desya lôn. Bingong aneuk muda nyoe ureuëng syiek lôn, bingong. Iwét keunoe han teunang, iwét keudeh han teunang. Teuingat deh. Tatanyong bak ulama mantong kiban cara peue geuteurimong lom tobat droe ku nyoe bèk hék ku mantong nyoe. 99 droe. Asai hana paih bak mata koh takue, seuleusai jih. Hana tanggongan teupeu. Ijak teungku bak sidroe ulama, na ulama. Tapi dia kan kalau kita berbicara tentang ulama, tidak semua ulama itu pewaris Nabi. Bèk salah-salah dia, bah. Nyoe inoe lé negara pertama. Bèk tu salah haba dia. Kon mandum ulama pewaris Nabi tu. Kon na cit ulama pewaris dajeue na. Na, untuk kita buktikan, nyang peugah kon lôn. Kon teusilit lidah berani kuah hina ulama, tidak. Na, ulama na nyang jroh teungku, ulama pewaris Nabi, na ulama nyang geunaréh Iblih. Na. Enti dalam kitab Ihya itu ada diterangkan oleh peranan ke, Imam Ghazali rahimahullahu taala. Ureuëng syiek bak meutuah. Ijak aneuk miet muda nyan, "Assalamualaikum, Syekh. Atai tanyoe asai ka meujanggot nan ngon ka syeh, ya. Asai ka meujanggot ka syeh nyoe. Walaupun syok. Waalaikumsalam. Syeh, lôn rayeuk that desya, geupeuamphon lé Allah. Peue teuma desya kah? Lôn ka kupoh ureuëng 99 droe. Geukheun lé syeh nyan. 99. Nyoe. Memang kah hana ulée kah? Nyang ka meulayeue nyan. Hana ulée kah? 99 droe kapoh ureuëng nyang kajak tobat, jak lakée meuah bak Allah Taala. Na ulée kah? Na utak kah? Kheun lé aneuk miet muda nyoe. Nyang ka kupoh ikée 99 kupeugeunap 100 keudeh nyoe. Itakat syeh nyan putôh takue teungku, paih 100 droe. Jak lom jak mita lom, meurumpok sidroe ulama, ulama pewaréh Nabi. Ya, nyang bunoe pewaréh Iblih, nyoe pewaréh Nabi teungku. Ha? Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam. Peue na, ya? Meunoe, Syekh. Ilôn rayeuk that desya bak Allah. Kôb jai lôn peubuet desya. Lôn meunyeusal. Na jalan keu lôn untuk peungampunan. Lôn neuk taubat bak jalan Allah. Na jalan keu lôn. Geutanyong lé Syekh bunoe. Peue teuma salah kah? Jeuet peugah. Jeuet, Syekh. Berarti ét baroe, ét baroe. 99 droe ureuëng kukoh takue maté. Oh. 99. Uroe nyoe, saat nyoe kutamah saboh teuk. Pakon katamah? Gét-gét kutanyong huköm bertaubat kepada Allah ateueh penyesalan. Bagaimana caranya? Geupeugah nyan hana utak kèe, hana akai kèe, kupoh ureuëng nyoe, kupeugeunap ngon gobnyan nyang na 100. Jadi geukheun lé syekh nyoe. Nyoe meunyoe salah kupeugah kèe 100 sa nyoe. Jih ka pasti lagèe nyan kan, barangkasoe lagèe nyan nyoe. Nyoe salah kupeugah haba kèe 100 sa nyoe. Geukheun ju lé syekh nyan, jadi kamoe kutu kajak keunoe peue ya? Aku nak tanyong na jalan taubat. Ubé raya jalan taubat, ubé raya. Nyang geukheun aju tu. Ubé raya jalan taubat. Bagaimana cara? Bertobatlah dengan sungguh-sungguh, dengan taubat nasuha. Karô ie mata dengan penyesalan. Mohonlah keampunan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mi, takira rayeuk ubé raya desya tapoh gob. Ka lheueh peugah bunoe padum bandingan. Tapi ketika bak Allah taklik, tamoe taranggong, tarôk ie mata, ureuëng syiek lôn tetap geubri keampunan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemuliaan buleuen Rajab, maka perbanyaklah membaca surat Al-Ikhlas. Itu mendorong jiwa kita untuk sabe-sabe merasa diri bersalah. Surat Al-Ikhlas itu banyak kandungan tauhid dalam surat tersebut, maka malam perbanyaklah baca. Sibarangkasoe nyang peumulia buleuen Rajab, Allah han geubiarkan tanyoe sidroe teungku sampai trok bak uroe bangkit. Itu keumuliaan. Nyoe mantong na nyang peureulèe peugah, mantong na. Maka jih wajéb tapeugah teungku. Soe tu'oh malam nyoe na sidroe pendengar mantong malam nyoe geutem duek, geucok aneuk boh musabah, tasbih, geubacakan surat Al-Ikhlas sebanyak mungkin geumeudua. Dalam satu riwayat yang lain, ureueng inong tuha mi, maaf, ya. Ôt na tuha mi takira-kira teungku, dum tuha ureueng inong nyang kheun keu lôn bunoe idéh. Dum nan na tuha. Gobnyan jumôt that jak bak majelis taklim. Geujak bak beuet nyan. Geukheun lé teungku nyang seumeubeuet nyan kan. Nyoe buleuen Rajab jangan kalian lewatkan. Perbanyaklah membaca surat Al-Ikhlas. Buleuen jeuet neubaca, enteuk neukalon fadilahnya luar biasa. Tanyoe memang beutôi buleuen Rajab na ikeue ka, idéh ukeue na Rajab lom, tapi tanyoe kadang hana lé. Nyang ureueng seumeubeuet peugah, gurèe. Imami nyoe kana geupike droe faktor usianya sudah tua kan. Geuwoe rumoh teungku geucok tasbih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu. Nyan tabaca teungku bèk tajam-tajam that. Nyang qul hu bèk tajam that. Aneuk ureueng Samadiyah lawét nyoe tabaca, ya Allah, ya tu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe lagèe nyan baca Samadiyah, meu'ah, meu'ah. Meunyoe teukeudi lôn meuninggai, bèk neujak tadi. Nyoe, bèk neubaca tadi. Hana doa ka geutan nyoe keudéh. Nyoe hana tadroe ka keuhan. Hai, meu'ah. Untuk apa kita mengirimkan doa dan Samadiyah, bacaan tahlil, takbir, tahmid, dan lain sebagainya? Untuk apa? Kita niatkan untuk orang yang telah meninggal. Mudah-mudahan, karena malam pertama nunggu. Han patéh nyang ka meuninggai. Kop ya teungku meutuah, adeueb. Maka takirém, setidaknya adalah geubri keuringanan lé Allah. Bék brat that kapoh, ipat teungoh meudoa, nyang pimpin doa aneuk, bék kapoh malam phon, malam keudua na lom doa, bék lé kapoh. Na keuringanan. Kon buet muda-muda. Man Samadiyah lé kan, oh, ron. Leubeh-leubeh meunyoe ureuëng gasien meuninggai teungku. Lhée krek, ong, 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 ka kabeh. Asai ureuëng, kiai ku teupike adat nyan teungku ka. Asai ureuëng gasien meuninggai gohlom, auzubillah, ka sadaqallah, kabeh doa. Pakon gasien meuninggai. Baca kulhu, ya Allah. Droeneuh jeuet inoe gohlom keunong, daerah kamoe ka keunong teungku meuramah ék. Kiban teungku, nyoe kupeugah. Ini kisah nyata teungku, kon jak peuna-peuna kan. Maksud jih bék sampai keunong droeneuh inoe kan. Baca Samadiyah, la ilaha illallah. Aneuk ureuëng meuninggai nyan, i Kuta Krueng 8 thon teungku. Di 8 thon bak Abu Kuta Krueng ideh. Ibeuet meuninggai ayah awaknyan, geuwoe. Malam baca Samadiyah teungku. Kan doa Samadiyah intat bak tanyoe kan? Bak tanyoe. Watée baca meukuboh-kuboh ié babah neugara ju. Na nyang pet mata-mata lom ming kul huwallahu ahad, lheueh ming lhée seupôt ming na teupeue tanyoe. Ka kabeh baca Samadiyah peureulée peugah mandum. Keunan ucapan terima kasih. Inoe na, na. Aduh, bék salah buah bai lôn tu. Maksud jih meunoe, meunyoe lheueh Samadiyah biasa keunan geudoh keuluwarga ucapan terima kasih. Nyan na inoe. Beudôh teuh aneuk nyang jak beuet di Kuta Krueng bunoe, aneuk ureuëng meuninggai nyan teungku. Allahu Akbar. Beuhe that teungku nyan memang. Ka lheueh Samadiyah mandum, doh ju. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ban bandum pujoe keupada Allah, seulaweuet keupada Rasulullah. Nyang kamoe muliakan teungku nyang mimpin Samadiyah, gurée-gurée kamoe nyang ka beurhadir, nyang sudi neukeubah rumoh keuluwarga untuk trok bak kamoe niat seudeukah Samadiyah keu ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah padum-padum uroe nyang ka u likot. Dari peurtama neubaca Samadiyah, mandum ka lheueh kudeungoe, teunyata meusikrek hana rôh. Lagée nyan keujadian. Ka rôh. Cuman atra ka lheueh kiban tapeugah teuma, lôn yakin memang meusikrek hana trok doa nyan, tapi hana upeue bék lé neuwoe soe, pat na khauri, niat pajoh lé. Putéh badan, dijeuet pajoh. I teungku imum nyang kirém Samadiyah nyan kan? Hana mé-mé lé ngu. I cukéh lé aneuk miet muda sampéng, gurée. Tapeuphon ju. Ka peuphon lé kah, kèe meukuteupeuphon kah han kujak. Lagée nyan keujadian ngu. Kuphak bacaan. Nyan sabe-sabe na tadeungoe. Meurunoe hana. Keuseumpatan lumpah raya teungku. Na goe peuluang meulasah ubé raya ampa lé tapeugah. Lam sigoe minggu simalam, ci meurunoe tazhis manyét. Kiban aturan taseumanoe manyét, padum lapéh untuk tabalot manyét agam, manyét inong kiban. Putra doa, watée tasupreuk beudak, putra doa, beulajar. Bék mandum-mandum ungku imum, ungku imum, ungku imum, ungku imum. Meusti meuninggai ungku imum? Nyang ka hana teuingat droeneuh? Keu nyang meuninggai ungku imum, tahu bak dosa mi rejur ungku. Anjir lagée nyan. Itu meunyoe lam kitab, tanggong jaweueb teungku, manyét nyan geupeutanggong kon bak teungku imum. Ha, na batée tanyong bak gurée Pak Walid na, Abi na. Manyét ureuëng nyang ka meuninggai itu tidak ditanggungkan kepada teungku imum, hana, kepada keluarganya. Makanya hukum tuntut ileumé wajéb per individu teungku. Ya, kon fardu kifayah, ya. In. Mandum beujeuet teungku. Keupeue? Keu keluarga droe maséng-maséng. Ma ureuëng nyang ka leumak bak teungku imum teungku. Mana ke beda nyoe perbedaan-perbedaan antara miskin dan kaya, nyoe dak jeuet kita samakan. Meunyoe ureuëng kaya meuninggai, ilong ku lapangan kan? Pat teungku ideh. Deh. Malah singoh ku pidato ideh baru kutunyok keunoe. Meunyoe ureuëng kaya meuninggai, ureuëng na péng, peujabat, na moto Pajero Sport igai nyan, nyan peungumuman ureuëng meuninggai, ha lheueh-lheueh beuneupatéh droe. Ha lheueh-lheueh peungumuman, han patéh neupreh. Bismillahirrahmanirrahim. Ikheun lé gob gawat that irama ureuëng kaya meuninggai, memang nyan. Mang keujeuet meunan, karena geuhitong per huruf, pasti na péng nyan. Asai péng teutap laén bahasa. Ka geuwoe bak Allah. Ureuëng nyang cukup gét, kiban han gét tabi bayeue kupi. Bak peungumuman phon ka laén nyoe. Meunyoe ureuëng kaya, gohlom béh peungumuman ya. Ha, gohlom béh peungumuman, hana patéh neubuktikan. Nyang ka tiek-tiek ureuëng bak rumoh duka deungon patéh. Gohlom béh peungumuman, ureuëng ka meusipreuk, teungku na 15 ka inan. Pakon ureuëng kaya. Di teungku nyan nyang hana tayue han geuwoe ti, beureuti kan. Kon sidroe dua, kon mandum, kon mandum. Meunyoe bak ureuëng gasien nunggu karat lheueh seumanoe, pat kon ureuëng dua krek. Meusti peurati nyoe, keu lôn peugah peue kon. Nyan teuh seumanoe jih, teuh seumanoe. Beda keu seumanoe ureuëng kaya ngon ureuëng gasien, beda ngon. Meunyoe ureuëng gasien nunggu keu nyoe, nyoe ka balek dua goe saho ju nan, ju ka ikat ju ka. Kheun lé Pak Geuchik, "Mak, ijeuet meunan, hai ubé-bé nyang ka kubalek ku hana protes saboh." Ka jeuet nyan nyoe, nyan, nyan. Keudeh ju ilôn pih na tugaih laén nyoe. Ideh pih na ureuëng Samadiyah, ideh na peutreun aneuk miet, ideh na peutreun aneuk nèk, ideh na peutreun nèk, ideh pak nèk. Mandum na peutreun-peutreun. Ilôn hana watèe nyoe, nyoe gulong ju keudeh. Meunyoe ureuëng kaya, na péng, neu bak balek. Bang balek lé Teungku Imum. Krak geutarek ija nyoe tu. Kheun lé Pak Geuchik, "Oh, bèk meunan meucikak. Sayang nyoe meucikak nyoe, nyoe bak dada bèk brat hana krup, bèk nyoe, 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 nyoe." Han lheueh, lheueh inan bak batikée. Pakat keuluwarga ka nonton nyan, kibai peulaku yah kée. Meunan cit bak baca doa, nyan timong neutanggong di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan doa habéh-habéh bak batikée, hana kutupu-tupu doa, karena trok bak doa peutreun aneuk miet na roh inan. Aneuk-aneuk miet muda nyang beuo-beuo, hai sidroe dua na cit nyang beuo-beuo kan, iji nyang campeuen keunan kayam doa. Hai ibeuet iji, ingieng lé Teungku Imum, ikheun bangon. Habéh-habéh doa meulayeue. Iban teupeugöt man ureuëng kaya meuninggai. Maka jih tanyoe peureulèe beukaya nyang keu tanyoe. Nah, hana kutupu-tupu doa. Rupanya sidroe teungku na peunah jak beuet jameun, ikheun lé ngon ni. Kèe kudeungoe sang doa peutreun aneuk miet tu sang tanyoe. Oh, hana keunoe, ka beuet ju keudeh, hai, ka beuet ju keudeh. Ka hai lé kubeuet kèe. Jaroe ka iteumé rhot keudroe, hai deh tabeuet. Habéh-béh doa. Ija aneuk miet muda nyan cukéh bang Teungku Imum, Teungku Imum ka jeuet nyan doa bèk panyang that. Adak panyang that doa, seudeukah teutap keu droen 200 cit, meupatéh kèe. Kheun lé Teungku Imum, keupeue ni meuka kheun nyan. Kheun droeneuh hana meu'oh lé, meunyoe bak ureuëng kaya ku ikèe doa habéh-habéh droeneuh. Nan teupeue kèe mugreb keu aneuk pujoe bu, nan teupeue. Kèe kujak keunoe kong-kong doa, kèe kong meujabu, nan teupeue dan. Nutôp ju keudeh. Kon kapreh lé dua krek teuk. Nyan Rabbana pih nam tujoh goe nunggu. Habéh-béh. Nyan singoh neutanggong di hadapan Allah. Neupeugöt perbedaan antara orang miskin dan orang kaya. Maaf, pakon bisa lôn peugah nyoe, nyoe ka jeuet keu adat. Maka ilôn asai nama na pengumuman ureuëng gasien meuninggai, beugasien that nunggu. Lôn telepon ju keuluwarga, peue nyang peureulèe teuk neuhubungi. Peue keu dari ceramah nyan, peue sama dia, peue nyang hana item gob, nyoe keunoe neuyue. Ka teukabur nunggu. Nyang hinan geuyue pakai ileumèe nunggu membantu orang lain. Nyang leubeh-leubeh bak masalah tulak-tulak peue nyan, kafarah nyan. Nyang keuh jai ureuëng beungèh geucah that keudroe. Wak pidato saboh uroe nunggu kan, nyoe bèk peugah-peugah bagoe, peugah bagoe. Trok bak teumpat nyan, teumpat kamoe piôh istirahat, miseu lagèe nyoe kan, kamoe geubri kursi kan. Tapi bak teumpat nyan, di Aceh, di Aceh kejadian. Teunang tai lôn di Aceh. Geupeugöt panteue jih lagèe nyoe, lagèe nyoe rayeuk nyan kan. Termasuk hadir Bapak Kapolsek cit, lôn sampoe Bapak Kapolsek lôn duek. Hinoe Danramil, hinoe teuntra mandum nyoe, teuntra mandum nyoe. Ah, hinoe perangkat-perangkat gampông nyang meunoe. Hinan panggong. Ilôn hinan lôn duek teungku. Sang Teungku Imum gobnyan. Sang, sang. Geujak aju bak lôn. "Pak, maaf ya, maaf, Pak. Gurèe jeuet tapeugah haba that." Kupeugah ulôn duek ju inoe. Kon keudeh u dalam that. Peue teuma ladé guna masalah lom nyoe. Biasa na teumpat-teumpat dipeugah meunoe, "Teungku bèk kreueh that nyoe na polisi, Teungku bèk kreueh that nyoe na teuntra." Kupike neuk peugah nyan. Jak lôn udeb lam meunasah nyoe. Jak peugah bak lôn, Bu. Gurèe, malam nyoe kan lôn pulang panggong nyan ateueh droen. Ka hana payah droen neupeugah nyan, memang panggong nyan keu lôn neupeugah. Ka meutuji meunoe neupeugah beu, nyang bèk neuceukeut malam nyoe masalah tulak kafarah. Nyang bèk neuceukeut-ceukeut masalah nyan. Keu tinggai nyoe sang pancuri nyoe. Amaha ha mungken awak yak tham nyoe. Peugah lôn meunoe, meunoe. Na salah ata lôn peugah. Meunyoe salah, bèk lam dakwah, inoe tapeuteupat dua teuh. Tacok kitab, tapeuteupat ju dua teuh. Meunyoe salah lôn, wajéb kumeugurèe bak droeneuh, malam nyoe kuralat pembicaraan lôn di ateueh podium. Tanyoe jeuet keu teungku nyang geuamanahkan ileumèe untuk mè umat keupada jalan keuseulamatan. Bèk neujak peuseusat gob, bèk neujak peulabô gob, neujak mita keuntungan inan. Deungon keu teungku kèe-kèe hana kuyue deuh-deuh droe. Kon mah hana neuyue deuh kupeugah. Pakon lôn hanjeuet kupeugah masalah tulak kafarah. Awak nyoe seunang that meunyoe neutem kheun ata nyan deuh surat-surat awak nyoe keudroe. Berarti salah. Meunyoe beutôi hana yo tanyoe bak beutôi teungku kupeugah. Ureueng syiek ban meutuah nyang berbahagia. Pakon uroe nyoe teukeudi meuninggai ureueng hana lé na Pertimbangan bagi geutanyoe, Teungku. Watée taneuk lakée tolak kafarah, leubeh-leubeh 20 boh sa watée, Teungku. Ini bék singoh neupike han meumasalah. Singoh teutap meumasalah tanyoe ngon Allah. Neu-eu hana patéh. Ureuëng tuha ijak bak lôn, Teungku, jak peugah masalah tolak kafarah. Geurok ie mata. Peue meunoe Islam, Teungku? La ilaha illallah, mami kon. Islam kon meunoe. Man gagée nyan goi peubuet lé awak nyoe, nyang ka hana kutupat icok, laén lam krueng teuh icok, hana kutupat. Kiban keujadian, meuninggai ayah lôn, geukheun lé mami nyan. Kamoe ureuëng hana saboh na, Teungku. Na geuwaréh tanoh jameun 400 meter. Neusi bayang dah 400 meter ubé na, Teungku. Kon kiôh dah beugöt. 400 meter. Nyan bak 400 meter nyan ni kamoe hinan dumpeue gubu, hinan dumpeue hinan. Lagée nyan meuninggai ureuëng syik kamoe, sika trok. Na ajudan teutap na sidroe, ajudan. Kiban na tolak kafarah. Nyan teutap na ureuëng trok, memang na lagée jih, Teungku, lagée hana teuh, dia kheun bisnis beungéh gob. Na tolak kafarah. Hai, tulak, mai, kamoe hana péng. Tanoh-tanoh nyan peugala jua na peulét that. Pakon inan tadeusak, Teungku, karena ureuëng mantong sedih hati, sayang keu almarhum, dumpeue akan geuh nyan nyang trik ureuëng, Teungku. Nyoe lôn meu'ah, meu'ah. Nyan trik Yahudi, Teungku. Kutanggong jaweueb. Nanti kalau ada yang tidak terima, hana meudaleh. Lôn tipe ureuëng kon lheueh peugah plueng, Teungku. Kon, nauzubillah. Enteuk meunyoe hana teunang, tiep lheueh nyoe tapeutupat lom keulayi teuh. Ha? Jadi bék bak ureuëng gasien tadeungoe bak kok, Teungku. Ta-eu nyan gasien. Meu'ah, meu'ah. Nyoe ka lôn lakée meu'ah. Meunyoe teukeudi na meuninggai ureuëng droeneuh sinoe, nyoe ka icah, barokah hana kupeugah tanyoe. Meunyoe na ureuëng meuninggai hinoe ureuëng gasien hana péng, Teungku meutuah, neuneuk tulak kafarah, dua boh sak neukirém keudeh u gampông lôn jeuet keu tulak kafarah. Hana payah neujok péng meusiribée pih. Man bék jai-jai that neuba tiang kuteumé éh kèe. Nyan balée beurah. Nyoe di ureuëng gasien, Teungku, ureuëng putôh pruet, meukeubreuh singoh hana geuteupat cok, pakon bak tulak kafarah tadeungoe 20 boh sak breuh. Nyoe masalah. Bak tulak kafarah, kon kafarah itu yang kita persoalkan, cara kerjanya. Lagée-lagée, Teungku, ka deuh, lagée-lagée bisnis, lagée. Nyan, neu deuh, beuh. Nyang pat pinah kamera kan? Nanti ni kan video ni kan beredar kan? Nyang tu, mulungkai, dah jeu aju nyang deungoe. Ni hana pati. Nyang teuh teunang jih, jih hana ileumé jih, peue jih, jih. Droeneuh nyang ka ulak that ileumé, maka jih empeuen ka model meunan. Mita empeuen nyang jroh-jroh mantong pajoh. Maka jih kupeugah akhé jameun ku bèk neueu tanyoe. Nyang ka jameun kan ka kupeugah, bèk neueu nyoe, nyoe, nyoe. Peue cit ta-eu? Empeuen. Na saboh pingan ngon bui. Keupeue nyoe? Enteuk kupeugah Teungku RP salah. Maka jih, maaf, maaf, maaf. Jih Teungku RP meunoe teuh keu rupiah. Nyoe. Nyan teuh geujak. Teuh geujak neukira aju meunaleueng han bicah, kok Muslihah. Ipike gob aulia tujoh, hai teupeu pancuri tujoh. Maka jih kupeugah kon hinoe ngieng gata nyan. Makanan nyang jroh-jroh lah beujeuet membantu kepada ureuëng Islam nyang laén. Inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Tinggai geulakée geutuntut, geulakée tanggung jaweueb lé Allah. Tanyoe pemuka-pemuka agama, ureuëng ka tapeugah huköm, adakah memberikan keringanan supaya mereka itu lebih cinta kepada Islam? Gob leubeh galak kepada, cenderung kepada Islam, galak ju-ju kepada Islam. Nyoe kon. Ngon tingkah geutanyoe saboh macam, i gob degé. Oh, teuneuk kheun, lagée contoh meunoe, maaf, maaf. Nyoe meulasah. Ceurobong saboh ateueh rumoh nyan, rumoh batée nyan. Nyoe ceurobong, kudeh timang ateueh rumoh geuh nyan. Nyoe uroe nyoe ka serba salah. Meuseu geujak ureuëng po rumoh nyan geujak peugah, "Teungku, bék raya that ceurobong jeuet." Ka neuteupeue jawaban kan? Kalian semua tahu jawabannya apa? Pasti keuneuk gob, "Ah, hai, hanjeuet deungoe lé ceuramah, hanjeuet lé deungoe beuet, peue ka kheun lé agama droe." Hai geulanteue, i gob meuganggu, i maka jih jak peugah bék keunan keu. Nyang ka hana tapeufom. Oh, watée tapeugah nyoe meunoe aturan Islam, ibalot, ibalot. Ilong nyang hak kuseumiké Teungku, oh, watée ka tapeugah meunoe, nanti kan komentar ureuëng kan macam-macam, Teungku. Baik dia pikir keu komentar gob itu ya. Bék ka deungoe jih nyan, meuibeuet dan. Peue ka deungoe jih, soe malem jih ngon si jih. Nyan model perbandingan. Cok kitab peutupat barô aneuk agam. Keupeue kayok-yok kreh meunyoe hana tuleueng. Habéh pah. Haba na carông bak komentar bak media dih. Dumpeue nyang lôn peugah Teungku ketika dia komentar, termasuk masalah sumu li ru'yati. Hana soe teurimong. Jameun kon ka lheueh kupeugah, tanyoe untuk tanyoe cok puasa bék neudeungoe pemerintah Jakarta. bèk neudeungoe Departemen Agama. Tan soe deungoe. Nyan hinan teungku, ya, saboh tanyoe pemerintah. Hukmul hakim yarfa'ul khilaf. Ketika diputuskan oleh hakim, maka gugur khilaf. Perbedaan pendapat itu gugur, kita ambil satu saja. Kupeugah kaedah nyan Pak Idu, hana soe deungoe. Meukuboh ia bah iteunak malum bak internet. Tidak masalah. Barosa geupeubukti lé Allah kan? Barosa dibuktikan oleh Allah kan? Maaf, maaf. Jawa hana teupat eu aneuk buleuen beuh. Sampai kiamat donya, Jawa nyan hana teupat eu aneuk buleuen. Ini bukan kita menghina suku Jawa, suku, tidak. Nyoe teuneuk peugah meunoe, Pulau Jawa nyan, mayoritasnya nyan hana teupat eu aneuk buleuen nyoe. Pakon? Keunoe Aceh. Teumpat eu aneuk buleuen. Maka berkaitan, berkaitan teungku, Aceh nyoe keunoe, maka ureueng idéh tabek jih keunoe, keunoe takbiratul ihram u barat. Tanyoe hinoe teumpat eu aneuk buleuen. Sumu li ru'yati, berpuasalah kamu dengan ru'yah, melihat hilal. Wa aftiru li ru'yati, dan berbuka dengan kalon hilal juga. Artinya, kalon aneuk buleuen. Barosa kan dari pemerintahan Jakarta diutus dua droe untuk kalon aneuk buleuen keunoe u Aceh. Keupeue jak u Aceh? Kan mumang kan? Awaknyan jak eu aneuk buleuen keunoe u Aceh. Tanyoe Aceh tadeungoe tajipeugah. Maka ilham broh, eh? Igob teungku, ijak keunoe jak cok eungkôt. Ijak keunoe jak cok eungkôt. Ikeue tanyoe cok eungkôt. Tanyong nyan, keupeue kacok eungkôt wakèe? Kon. Kucok wak magun. Enteuk meunyoe deuk kajak keunoe kacok. Na bangai! Eungkôt-eungkôt tanyoe. Ka tatagun nyoe keudroe teuh takheun. Bèk lé neuwoe droeneuh beuh. Droeneuh bèk lé neuwoe. Neucok eungkôt kan, bèk neucok. Awak kèe jeuet kumagun keudroe ku. Dumpeue jeuet ku, kutagun, teuk kacok keu kah saboh rantang kapuwoe. Na muphom bahasa meunan pendengar nyoe? Cit beuphom, iteumé lé akai lé. Meunyoe han iteumé, berarti hana akai. Rupanya that kèe peugah ba. Maka jih meunan ureueng sibak meutuah nyang berbahagia, semua itu bak teumpat droe tapeuduek hana karu. Tanyoe Aceh laén matalek dengan Jakarta itu laén ngon Pulau Jawa. Karena meunyoe kita berbicara timu barat, timu barat, kon meunoe iduek timu barat. Masalah garis khatulistiwa dengan bujur, enteuk neupelajari nyang toh geupeunan satu matalek. Neucok bola dunia nyan. Nyoe ukeue nyoe pergeseran mata uroe teungku, nyoe enteuk tanyoe satu kali bukan 24 jam. Ukeue nyoe satu kali 24 jam. Berarti lam siuroe tanyoe kali 24 jeuem teungku. Akan iék keu 25 jeuem ukeue. Semuanya akan terjadi perubahan. Tanggai-tanggai nyan mandum akan hancur teungku, kembali kepada buleuen Hijriah lom, kepada buleuen Islam lom. Hinan pegangan geutanyoe ureueng Islam, beusadar. Bacut keu bacut, bacut keu bacut, marilah kita sempurnakan kembali supaya idong lom hukum-hukum Allah di bumi Serambi Mekah. Nyan tujuan haba nyoe. Ayah nyang meutuah nyang berbahagia, ureueng baca Samadiyah bunoe, geubaca Kulhu. Maka dalam buleuen Rajab, geupeugah lé teungku nyoe, beuleu tabaca Qul huwallahu ahad. Mami bunoe geubaca teungku lam buleuen Rajab. Mami nyan na aneuk muda, aneuk droe geuh saboh tok. 3 malam, 4 malam lam buleuen Rajab geubaca Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, lam yakul lahu. Meunyoe dalam riwayat, dalam riwayat, karena kejadiannya kan di Baitul Maqdis, ya. Dalam riwayat diceritakan, jumlah bilangan bacaan Al-Ikhlas yang dibacakan oleh nenek tersebut itu kisarannya 12.000 tu. 12.000 goe simalam geubaca surat Al-Ikhlas. 3 malam, 4 malam, malam keulimong, nek nyoe sakét teungku tidak dapat dideteksi oleh alat kesehatan rumoh sakét. Hai detect teungku. Sakét mami nyoe. Geuhôi aneuk geuh nyan teungku. Hai aneuk lôn. Lôn eu bak adat sang lôn hana treb lé nyak. Man lôn wasiet bak gata aneuk meutuah. Meunyoe lôn tiba-tiba lé woe bak Allah, ngon seuleukom nyang kayém lôn seumbahyang nyoe, ngon seuleukom nyoe nyang kayém lôn peumulia buleuen Rajab, nyang keu ngon seuleukom nyoe neubalot tuboh nyoe geulantoe ija geufan. Insya Allah, Mak. Ijih mak, karena aneuk geuh nyan keu si pemuda nyoe. Mama bèk neupeugah lagèe nyan, neuk, nyoe lôn wasiet neuk. Bèk kalingkeue wasiet lôn, nyang lagèe lôn lakèe, kabalot tuboh nyoe ngon ija seulikong nyoe aneuk buah. Rupanya, nyan keuh malam terakhir beliau menitipkan pesan dan amanah, beungoh meuninggai geuwoe bak Allah. Peugöt pengumuman, tunaikan fardu kifayah seperti biasa kan? Lheueh seumiyueb cot uroe timang. Lheueh seumiyueb. Watèe neuk balot, watèe keuneuk balot jeunazah, jak jok ija seulikong nyan lé aneuk. Teungku Imum, Pak Geuchik, ikheun lé masyarakat, memang kuraja that kah. Aneuk durhaka kah. Dubnan harta ngon ija seulikong tuha nyoe kabalot mak keuh. Peue kapike kah meuhai that ija putéh laén nyan? Kon hai nyoe gohlom bèh ipeugah, hai nyoe. Kabloe laén sikrek, bèk kriet that. Ka keuh jih cok seulikong jak keubah, jak bloe laén. Proses pun tertunda kan sampai pukul 2 kan. 2:30 baru seumiyueb. 2:30 baru seumiyueb, hana trép mak nyan kan ka azan asar. Gob keumbali mandum. Seumayang asar. Aneuk muda nyoe iduek bak pintoe rumoh teungku. Seudeh that, kareuna emang tok jih aneuk saboh. Iduek ireunungkan, soe jak peuingat lôn seumbayang lom mak hana lé. Makanya tanyoe mantong na mak, teugeupeuingat seumbayang nyan diingat adoe meutuwah. Ya, sayangi dua orang tua itu tidak akan tergantikan. Apabila mereka sudah kembali ke hadapan Allah, bagaimanapun cara jih, beukaya neuthat, hai tabloe nyawöng tambahan isi ulang hana teungku. Teutap hana ilée-ilée. Nyan pintoe syurga dua orang tua. Masih hidup, maka beugöt teungku dari berbagai apapun teungku, peue nyang na bak geutanyoe. Na péng, na kemudahan, na apa saja, berikan kemudahan kepada mereka. Buat mereka itu tersenyum. Beugeuteumé khém teungku watèe geu-eu tanyoe, nyan syurga Allah, rahmat melimpah. Ka ban teungoh dibayang-bayang lé aneuk muda nyoe, hana lé mak. Rupanya karena kelelahan teungku, proses pemakaman tadi kan, teungeut aneuk muda nyoe tu. Teungeut hana ithèe, lam teungeut nyan geutrok mak. Trok mak ngon bajèe kafan nyan, bajèe kafan baru nyan. Jak peugah bak aneuk, "Neuk, hana lôn sangka neuk gata lagèe nyan keu lôn. Dari dalam kandungan neuk melahirkan, lôn didik gata sampai rayeuk. Sampai gata jeuet keu ureueng nyang sukses, na harta teuh. Lôn hana lôn peureulèe harta gata nyan. Cuma lôn wasiet bak gata, watèe lôn woe bak Allah, bajèe bèk bajèe nyoe kajok, bèk bajèe nyoe. Seuleukom nyang lôn pakèk untuk ibadat, seuleukom nyang lôn pakèk untuk lôn peumulia buleuen-buleuen keumuliaan, ngon seuleukom nyan. Tapi hari ini apa yang saya rasakan, neuk, demi Allah neuk, lôn keucewa keu gata. Lôn keucewa keu gata nyan." Lhèe goe kheun keucewa teungku, preuk teukeujot aneuk geuh. Bai kalon jeuem ka ibang mugreb, poh 7 mugreb tu. Ha? Maka tinggai teuk mak lôn, ikalon ija seuleukom bunoe teungku. Icok ija seuleukom nyan jipeuduek bak takue, icok peukakaih pemakaman umpamanya sukrup, catok, nyan iplueng keudeh bak pemakaman, mugreb, teungoh geubang mugreb, ikueh teungku. Dikueh keumbali kuburan nyan, bah jikalon teungku, hana sapeue na teungku, ija kafan hana, ureueng hana sapeue, dan lagèe kuburan kosong inan ka. Papeuen-papeuen na tinggai inan dua-dua krek. Papeuen jing, ya, jing nyan. Na tinggai inan. Kheun, "Ho ka mak lôn? Ho ka mak lôn?" Ipike peue ka gadôh, peue icok lé gob segala macam. Ubé raya ai musoh. "Mak!" Tiba-tiba teungku dari lubang-lubang tanoh, iteubiet suara. "Wahai manusia, tidak usah kalian heran dan tidak usah kalian takut. Tidakkah kalian pernah mendengar, siapapun manusia yang memuliakan bulan kami, yaitu bulan Rajab, tidak akan kami biarkan dia kesendirian di alam barzakh. Sampai di hari pembangkitan nanti, dia selalu akan kami lindungi pada tempat yang mulia, lagi tinggi di sisi kami." Subhanallah. Inilah bukti kemuliaan buleuen Rajab. Mantong na watèe, mantong na keuseumpatan, marilah kita raih kemuliaan. Sebagaimana Allah muliakan Rajab, beulagèe nyan Allah peumulia geutanyoe. Demikian daripada udeb sampai geutanyoe maté, sampai kepada hari kebangkitan, tameulakèe sabe tanyoe dalam kemuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, karena buleuen Rajab geupeunan yaitu buleuen peugleh tuboh. Ka gleh tuboh, mempermudah orang untuk membersihkan jiwanya pada buleuen Syakban. Persiapan untuk menyambut Syakban, ureuëng syiek lôn, neupeugah lé Nabi, "Inna Rajaba syahrullah," bahwa sungguh Rajab buleuen Allah, "wa Sya'bana syahri," Syakban buleuen lôn, "wa Ramadana syahrul ummati," Ramadan adalah buleuen untuk umat lôn, itu spesial. Maka persiapan kita untuk menuju Ramadan itu diapet dua boh buleuen, Teungku meutuah, mulia. Na dua boh buleuen mulia geupeuduek inan. Maka nyoe hana treb lé na Rajab, oh, na Syakban. Lam Syakban na keistimewaan dalam nisfu. Nisfu bahasa Arab, Teungku, arti jih siteungoh. Arti nyan meunyoe nisfu Syakban, siteungoh bak buleuen Syakban. Lam buleuen Syakban keumuliaan, Teungku, perbanyak membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk pembersihan jiwa. Tuboh zahir ka lheueh meurumpok pengampunan lam Rajab, jiwa, ruh geutanyoe ureuëng syiek lôn teuk lam Ramadan. Ruh, jiwa, nafs itu kita bersihkan di bulan Syakban. Maka bak buleuen Syakban perbanyaklah salawat kepada Nabi. Karena Allah Subhanahu wa Taala juga neumeuseulaweuet. Nyan firman kepada geutanyoe. Ayat nyan untuk adalah ileumèe keu geutanyoe ureuëng syiek lôn. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Singkirkan ubena kemaksiatan, singkirkan ubena kejahatan. Marilah kita bersihkan jiwa kita dalam bulan Syakban dengan memperbanyak membaca salawat kepada yang mulia di mana pun, mi, di mana pun. Seulaweuet le model. Sallallahu ala Muhammad jeuet, sallallahu alaihi wasallam jeuet, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad jeuet. Seafdal-afdal seulaweuet, seulaweuet Ibrahimiyah. Seulaweuet nyang geutanyoe baca bak tahiyat lam sumbayang. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim sampai dengan selesai, itu aula. Kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Le bak nyan lom na seulaweuet-seulaweuet lagèe seulawat Fatih, seulawat Jibril, terserah. Pokoknya selawat kepada Nabi yang mulia. Untuk apa? Mempermudah kita membersihkan ruh di bulan Ramadan nantinya. Salatullah wassalam, salatullahi wassalam ala man uhyal Qur'an, salatullahi wassalam ala man uhyal Qur'an wa ahli baitihil kiram wa sahbihi dawil Qur'an wa ahli. Hana neutinggai ramé-ramé go. Iron lalé ikeu lewat nyoe, bah meunan, bah meunan sidroe, bah meunan sidroe. Peureulèe lam buleuen Syakban mi peubanyak seulaweuet mi, neukalon mi, haba geutanyoe bak phon bunoe. Segala sesuatu yang berkaitan dengan Nabi itu semuanya dimuliakan. Itanyong lé ureueng, "Teungku, kamoe nyoe umat Nabi kiban?" Tetap dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ngon umat mantong. Meukayét umat mantong. Bèk lé tapeubuet, Teungku. Meukayét ngon umat, geutanyoe keumuliaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Cuma, neukalon mi, Bu, keumuliaan Nabi, keumuliaan Nabi. I gob item maté keu Nabi. Gob. Tanyoe gohlom teuntèe. Kalian pernah ingat satu kisah di Perancis? Nyoe kon lam kitab. Bèk enteuk keuneuk abloe kitab Perancis, hana. Lam kitab memang hana gugah kitab nyoe, karena nyoe kisah nyata. Di Perancis. Aneuk muda nyan dua droe, Teungku, kan ureueng Islam ni, ureueng Islam. Jak keureuja keudéh u Perancis, Teungku. Ya? Ikeureuja bak toke Israel, Teungku. Toke jih awak Israel, ya. Jadi ketika itamong 12 Rabiul Awal kan sontak di semua umat Islam di seluruh dunia kan merayakan uroe kelahiran Nabi kan cukup hayeue-hayeue. Bak gob kok reman-reman maulid. Nyoe lôn peugah, bak gob, bak gob. Lagèe umpama di Yordania, di Turki, di apa, Lebanon, kok ngeri, Teungku, bak gob maulid Nabi. Jadi, Meunyoe sura tanyoe kan ngieng bak HP kan. Toke bunoe, toke Israel nyan teukalon bak HP, dege. Ikheun kan? Apa hebatnya Muhammad itu? Dia kan sudah 1000 tahun lebih sudah tidak ada, sudah meninggal. Peue lé hebat that Muhammad nyan lé? Ada mereka na nabi-nabi laén, keupeue bri Muhammad nyan? Ica. Aneuk muda dua droe nyan, adék abang dua, ya, adék abang ya. Ikheun lé adoe, "Bang, kafé nyan ka ikheun-kheun lom keu Nabi nyoe." Magiban cara, oh, keucit nyang lé Tuhan, peue hawa jih. Ikeurija inan kui pajoh gaji, tapi gob tidak membenarkan untuk menghina Nabi yang mulia. Ibeudôh adék jih, ya tanyong, "Pak, kenapa Bapak menghina idola kami, Nabi kami?" "Lôn kon lôn hina, tapi apa hebatnya Muhammad nyan?" Roh ikheun. "Pak, sekali lagi, Pak, saya tidak akan maafkan Bapak." "Hai, kah ka keurija bak lôn, masalah keurija nombor lapan. Nyoe masalah maruah, harga diri, Pak. Yang perlu Bapak ingat, untuk membela Nabi yang mulia, saya sanggup menukar dengan nyawa saya, Pak. Nyan ingat." Ikheun lé kafé nyan peue? "Raya that su kah, gaji meudang pajoh gaji lôn. Lôn gaji kah, peue raya that su? Lôn kuawoe hana kukeurija uroe nyoe." Ipakat adu-adu ni, ya teuh. Tahe Israel nyan teungku. "Singoh meunyoe ka tamong kubi sanksi atau denda." Iwoe ju teungku, hana tamong lé keurija. Ka, uroe nyan, trok u rumoh, bu hana mangat ipajoh adoe, teuduek meupike, tanyong lé abang nyan. "Peue adoe lé ka teuduek meunan?" "Ka hai kuteumike bang, kupeue jak kheun keu Nabi nyoe mantong tasaneuk." Nyoe keuh nyoe rasa iman teungku nyang hanjeuet tagantoe teungku. Maka keucintaan geutanyoe hana geukheun cinta keu Nabi ketika Nabi itu dinobatkan cinta kedua, tidak. Nabi satu. Soe nyang paleng tacinta lam udeb nyoe? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baru kedua orang tua, guru-guru saya dan lain saudara-saudara saya. Nyan baru beutôi cinta. Kan pernah satu saat kan Saidina Umar kan pernah ditegur oleh Rasulullah. Watée geupeugah gobnyan cinta keu droe lé baru keu Nabi. Neupeugah lé Nabi, "Berarti anda tidak mencintai saya." Pakon? Karena lôn bak nomor dua, neupeugah lé Nabi. Lôn lumboi sa, laén walau hana taseubut, gata termasuk mencintai saudara-saudara kalian selain daripada saya. Itu kata Rasulullah. Ureueng syiek lôn. Tudu aneuk muda nyan. Ikheun bak aduen jih. Nyoe mudah-mudahan beujeuet keu pelajaran tanyoe mandum. Meunyoe dihina Nabi Muhammad, bèk neuiem. Ha? Bèk iem neutamong penjara. Nyoe kon lôn pakat droeneuh untuk peubuet kriminal. Tidak, neusimak kalimat. Tapi jangan benarkan ada orang yang berani menghina Islam, Nabi teungku. Ya Allah. Hai pajoh jibu tudu, ikheun lé adoe, "Abang, peudeueng pak nèk tanyoe jameun tageucok di Gunong Geurudong pak peuduek. Na adoe pak, na sah bugok tajam. Uroe nyoe keuneuk persembahkan iman lôn kepada Allah melalui cinta dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ikheun lé aduen ni, ka lheueh ka seumiké nyan. Hai adoe, ka lheueh ka seumiké nyan. Ka lheueh. Hana laén untuk tatôb babah kafé nyan. Bèk jak hina Nabi lôn, jeuet jihina lôn, jeuet jihina yah lôn, mak lôn, tapi bèk jihina Nabi Muhammad. Diasah peudeueng ngon gok tajam teungku, ipeuduek likot. Ini fakta, realita, ini kisah nyata ya, bagaimana keimanan orang untuk mencintai Rasulullah. Ijak ju bak keurija, trok bak keurija. Kheun lé toke, "Hai, peubuet keunoe lom baroe kakoe. Ka peugah baroe hana that peureulèe kah. Nyang penting keu Muhammad, kacok Muhammad, kapuwoe u rumoh, kabi bubu pulang buleuen." Neupatéh ya, spontan itarek peudeueng, lidah nyan prap ipeuduek teungku. Nyoe hinoe teuplah dua, nauzubillah. Teuplah dua teungku. Icok sikin itik na ateueh meja toke, toke kan, ya kan toke kan? Itik ya. "Bang, nyak intat lôn bak kantô polisi ya." Ya abang pi laén lom. "Adoe, bèk sidroe, bèk sidroe kah. Kaba lôn nyak, mangat na dua preh lé abang, gua kutek-tek." Ipeugah teukeusé tumpok nunggu, teng, teng, teng. Itumpok jih inan. Icok peudeueng keu barang bukti, darah-darah nyan nunggu, ijak yue bak kantô polisi. Bak kantô polisi kana pos, dia kan ada pos penjagaan, ya. Peurumoh geutanyoe asèe jaga. Bak polisi na, polisi keu. Jadi ban trok keunan nunggu. Polisi nyang jadi, peue nyoe nyang jaga pos nyoe, bai eu darah habéh meulabô na peudeueng-peudeueng, ikheun lé polisi nyoe. Na ngon dua. Nyoe gawat that nyoe, ka eu lé, ka eu lé. Peue gawat nyoe, gawat that nyoe, nyang peudeueng keunoe. Kon gabuk lah, ada barang gasoe polisi gabuk. Meunyoe tanyoe leubeh gabuk lom tanyoe, kan? Tanyoe hana peudeh. Nyoe polisi nyang na peudeh, gabuk. Ijak ju nyan ku. Nyang pat barang bukti. Kon peutrai lé nyoe. Bos Israel bak toko nyang paleng rayeuk jih. Ka kupeugah keusie tumpôk inan. Oh, anjeut awak kah perbuatan kriminal yang melanggar hukum segala macam. Hai, leubeh rayeuk lom melanggar hukum ketika dihina Nabi Muhammad. Na kateupeue kah? Kah nyang ka hanjeuet main hakim sendiri, pane sendiri bandua aku meunoe. Meunyoe kiban cara, borgol karena kami melanggar hukum. Penjarakan kami. Icok lé polisi dua droe nyan teungku, barang bukti nyan ipakèk sarong jaroe, memang lagèe nyan jih kan. Aturan main jih memang lagèe nyan. Bèk enteuk bercak na bekas sidik jari awak nyoe. Itu, ibèe aneuk muda nyoe dua teungku keudéh u dalam, melapor kepada Kapolres, Kapolres nyang bahasa geutanyoe ya, Kapolres ya. Kheun Pak Kapolres peue nyan? Oh, nyoe ka ipoh ureueng, Pak. Gawat dah cara ipoh ureueng nyoe. Isah lé polisi bunoe, Pak. Bèk lé that teumayang, Pak, kok itumpôk dia nyoe tu. Awak nyang gawat that, nyang bèk takheun keu Nabi Muhammad. Nyang gada-gada kheun keu Nabi Muhammad, nyang gawat that, nyang awak nyang mamok dua, peugah keu itumpôk. Nyang kafé nyan ipeugah ka itumpôk idéh lé padum sikilo hana kuteupeu kèe. Geukheun lé Kapolres. Oh, bèk lé kaba keunan nyoe meunan keudéh lam sel ju, lam sel ju, bèk itumpôk kèe-kèe dia Kapolres. Nyang peureulèe lôn keumeung peugah dalam kisah nyoe, dit nan rasa cinta tu. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe teukeudi na ureueng hina Islam hinoe, neujeuet peubuet lagèe nyan? Han, han, lôn han. Pakon lôn beurani neupeugah han? Tanyoe mantong taseumiké teungku. Iman nyoe mi meutuwah, kon iman sekedar ucapan. Maka lôn khawatir pengakuan kita ketika menyebut kita beriman kepada Allah, watèe tatanyong soe Allah, nyang patut tapertanyakan. Allah itu bukan sekedar ucapan. Peucit pengakuan juga tidak. Watèe geutanyoe tadong bak sumbayang, talantunkan takbiratul ihram, Allahu Akbar. Na rasa tu? Ada rasa akan kehadiran Tuhan Yang Maha Kuasa? Meunyoe hana, bèk peugah kam Tuhan. Nyoe keuh inoe nyang le that geutanyoe jeuet keu ureueng munafék. Mengaku kita sebagai hamba Allah, mengaku geutanyoe tameuiman kepada Allah. Coba kita perhatikan, Bu. Padum krek hukum-hukum Allah yang ka berjalan. Tidak usah berbicara kepada pusat, tidak usah berbicara kepada daerah Aceh pada umumnya. Tanyoe lam rumoh. Lam rumoh padum persen ka ureueng meuiman beutôi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Geutanyoe selaku kepala rumah tangga. Coba kalian dengarkan lantunan azan watèe dikumandangkan. Tidak bisa dipungkiri, aneuk-aneuk tanyoe mandum semuanya pada sibuk dengan HP tu. Mandum imat HP, azan dikumandang, hana soe jaweueb. Enteuk neupeurati haba lôn nyoe, nyoe peue kon. Ketika azan di meunasah di masjid, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Aturannya ya, aturannya, kita selaku kepala keluarga, neuk, kubah HP ya. Pasti aneuk miet tanyong tabah na biasa ke? Ayah, pakon ni kubah HP? Nya azan neuk. Mampu kaitan, rayeuk that kaitan. Ka kubah bèk kupéh HP-HP ni. Ka kubah lé. Neupatéh ayah. Kalau ini tidak dibiasakan dari sekarang, neupreh watèe meuninggai tanyoe teungku. Neumo ba-e neurok ie mata. Tanyoe jeuet keu jeunazah, nyan kon teungku meutuwah. Neu proses maté nyoe. Geucok ruh. Maka geupeudeuh gambaran lé Allah. Ka, watèe ka trok keudéh u hadapan Allah, geupeugah bak malaikat, "Nyan ureueng gèt, nyan ureueng jroh. Buka lentera, tirai, buka. Nyoe balasan lôn, keunoe tujuan jih." Buka that, terseunyum ruh nyoe. Subhanallah. Kali-kali nyan balasan lôn tuah. Alhamdulillah ya Allah. Ka malaikat peutreun matat. Peutreun keudéh u bumoe lom. Jok lurong, peue kheun, kubon syurga. Kubon yang nanti menghantarkan dia pada hari bangkit menuju kepada syurga. Nyoe syurga, keudéh lé. Peutreun lom teungku meutuwah. Nyang meunan prosesnya ayah meutuwah yang berbahagia. Maka jih geutanyoe lam udép nyoe, berfikirlah. Watèe tanyoe peugah barang kapeue, berfikir. Nyan taterapkan dalam keluarga, taterapkan dalam keluarga. Watèe maté tanyoe, aneuk tanyoe mandum akan iklik kehilangan orang yang membimbing dia kepada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Mandum ikheun bak adoe ni, "Bang, hana lé ayah. Barokon ayah nyang peuingat-peuingat tanyoe seumayang, ayah. Bang, jinoe soe nyang peuingat tanyoe lom, soe nyang yue iem tanyoe watèe azan dikumandang, hana lé suara-suara itu yang kita rindukan sudah tidak ada." Aneuk miet akan jikenang kepergian tanyoe. Tapi andai kata hana tabiasakan nyang model lagèe nyoe, aneuk udép hana bimbingan-bimbingan agama, teungoh meu'en HP azan dikumandang hana soe jaweueb, apa hikmah di balik jawaban-jawaban azan kalimat mulia? Hana teupeue, kita tidak membiasakan mereka. Nantinya, Azan itu sekadar bunyi-bunyian, hana lé berkaitan deungon até manusia di akhir zaman. Nauzubillah. Biasakan nyan nyoe lam rumoh tangga ureuëng syik lôn. Karena kematian, memang tanyoe umat Nabi, tapi maté han saban. Nyang beutôi-beutôi. Barangkaban jeuet neupeugah nunggu maté han saban. Nabi mendapat kemuliaan daripada Allah. Wafeuet Nabi na tawaran nunggu. Nyoe rab sabe lam dakwah lôn peugah sabe nyoe. Nyan kemuliaan Nabi. Atra watée Allah geupeurintah malaikat Izrail nyoe ningan. Jadi bèk pikir dia sama lagèe Nabi, hai tem sama nunggu. Jiôh tak hana sama. Nabi ketika trok ajai 63 thon 4 uroe leubeh kureueng, Allah geupeurintah malaikat Izrail, "Jak jemput geunaséh lôn Muhammad." "Gèt, ya Allah." Eunteuk meunyoe ipeugah lé Muhammad gohlom siap, geutanyong lé malaikat Izrail. Meunyoe ipeugah lé Muhammad gohlom siap, neupeugah lé Allah, "Meunyoe Muhammad gohlom siap, jangan engkau paksakan. Kembalilah engkau pada tugasmu, biarkan kekasihku Muhammad." Han geubicok keu Nabi. Geutreun malaikat Izrail. Rayeuk malaikat, memang hana tapeugot meunan teungeut ureuëng. Geutreun malaikat Izrail, nyoe kalon teutrok Izrail nyoe. Geutôk-tôk pintoe, di dalam Nabi Muhammad terbaring ditemani putrinya Aisyah. Apa kheun Fatimah binti Rasulillah. "Assalamualaika ya Sayyidi ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Nabi ka patah-patah bacut ni. Su ka leumoh. Neukheun lé Nabi bak Fatimah. "Fatimah, ci takalon soe jamé luwa." Fatimah nyoe lagèe nyan neubuka pintoe. Bak geukalon wujud ubé raya nyoe, meutot-tot tuboh. Karena malaikat Izrail teuh geujak geujak cok ureuëng tergantung ureuëng nyoe. Nyan ingat. Meunyoe ureuëng phak akai Israel, nyan wajah jih takalon wajah malaikat Izrail. Tapi meunyoe tanyoe gèt, lemah lembut, ramah, le membantu ureuëng laén, dengan kelembutan pula beliau datang. Maka dum nan lembut wajah Izrail nyoe watèe neukalon lé Fatimah, meutot-tot tuboh droe nyan. Meutot-tot tuboh, geumeutar, mengeluarkan keringat. "Ya Fatimah, nutup pintoe." Neuplueng ju keudeh sampéng Rasulullah. Meuhah-meuhah droe nyan, Fatimah meuhah. Geutanyong lé Rasulullah, "Fatimah, pakon lagèe ureuëng teumakot?" "Ayah, ngeuri that jamé, Ayah." "Peue ngeuri nyan?" "Hantom lôn kalon lagèe nyan, Ayah. Kok tiba-tiba kan watèe lôn kalon wajah jamé, tuboh lôn geumeutar. Dan rasa teumakot itu datang. Siapa dia, Ayah?" Dengan tersenyum Rasulullah menyatakan, "Anakku, itulah sang pemutus kenikmatan dunia." Geuteupeue ju lé Fatimah, Malik Mawöt. Meu'ah geuklik Fatimah. "Ayah, bèk lé neubeurangkat, Ayah. Bèk lé neujak, kamoe gohlom siap keuhilanganmu, Ayah. Ayah, bèk neujak ilèe." Neukheun lé Rasulullah, "Fatimah, hanjeuet meunan. Ya, tiap yang hidup wajib mati. Mandum tanyoe maté tawoe bak Allah. Tapi yakinlah Fatimah, hana trép lheueh lôn woe bak Allah, jamé nyang peurtama trok bak lôn itulah anda. Droeneuh hai Fatimah." Artinya hana trép lheueh wafeuet Rasulullah, wafeuet Fatimah, nyan peureulèe peugah. Kesimpulan nyang keuneuk peugah bab nyoe, kematian itu tidak sama Nabi dengan umatnya hai tem. Bèk enteuk tanyoe bak na teumanyong. Meunyoe siap, woe, hana siap, hana woe. Nyan hana bak tanyoe. Bak Nabi cok. Pakon Allah geuteupeue Nabi han geutulak. Watèe neukheun lé malaikat Izrail, "Muhammad, Izrail, peue Allah geujak jemput lôn nyoe?" "Nyoe Muhammad," neupeugah lé Allah, "Allah rindu that keu gata." "Izrail, lôn brat that rindu keu Allah." Nyan jawaban. Karena geuteungoh jawaban, maka na kesempatan untuk tawaran. Na tawaran keu Nabi. Pakon? Karena geuteupeue lé Allah, han geutawar lé Nabi. Ti jadeh cok. Pakon geutanyoe hana tawaran, hana jadeh-jadeh. Lôn bri contoh kecil mantong, contoh nyang paleng kecil. Meusé teukeudi bak droeneuh ureueng inong beuh. Trok Malik Maut. Droeneuh teungoh teumanyong-teumanyong di pasai. Bak lhèe limong kadang deungon jak kan. Ureueng inong teumanyong bak pasai nan deuh, sini ni teh tiga, hidup palu kuae. Dari pintoe phôn teungku, bajèe aneuk miet, padahai kan hana aneuk miet. Dari pintoe phôn geuteumanyong sampai bak bajèe-bajèe lagèe rungka layang di likot jih mandum tanyong. Bang, nyoe padum? Hai lhèe limong. Nyoe, lhèe limong. Nyoe, nyang ka ék lhèe tujoh. Nyoe, sampai habéh saboh toko lé geutanyoe. Keu lé awak meukat. Iteumé meuninggai di nyoe gaya ureueng bubloe. Mangka enteng ka jadeh, hana jadeh, hana péng. Di tingon teng tanyong nyang peureulèe peugah meunoe, hana mandum ureueng inong pih meunan kan? Tingon tanyong-tanyong nyan, tingon teng tanyong nyan. Tiba-tiba telepon lé suami. "Halo. Hai pat gata ilèe?" kheun lé lakoe tanyoe, lakoe tanyoe. "Pat gata?" "Empat bak lhèe limong." "Bèk lé ka pike lhèe limong, nyang siateuek cok uroe lôn keuneuk pajoh bu, ka bloe biléh lé. Ka bloe biléh jih ilèe mo siteungoh kilo, ka tagun phép ngon boh gantang nyan hawa ku." Ka eu péng 25 ribèe. Jak teuk, teuh teungoh neuneuk bloe eungkôt teungku. Nyoe kan permintaan suami kan? Suami hawa geu biléh cuphép ngon boh gantang. Nyan ingat. Teungoh neutanyong-tanyong eungkôt teungku, tiba-tiba trok sosok nyang hantom deungieng beureukan ka, di sampéng droen keudong. Pasti kita kan penasaran, tatanyong bak nyan. Soe droeneuh? "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Peue droeneuh beutôi nyang nama nyoe? Tinggai inoe, lakoe droeneuh nyoe, aneuk droeneuh nyoe, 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 nyoe droeneuh?" "Nyoe, mampu. Meunan meuteumé bantuan." Tiep bantuan nyang teubi. Tapi barang keupeue, empeuen, keumawot, han ingat. Kheun nyan, "Kak, sang nyoe droeneuh nyoe. Nyoe, nyoe droeneuh, kan? Nyoe, kan? Ha, berarti nyoe, berarti droeneuh ka troh ajai, Kak. Mampu urusan droeneuh ngon ajai lôn, kiban hana urusan lôn Izrail." Nyoe, nyoe, nyoe teukeudi, yo. Teuneuk lagèe nyan, kiban hana urusan lôn, lôn kon Izrail, nyan, nyan kiban respon. Paléng-paléng ureueng inong geuprotes. Mana jak keunoe peubuet? Hai, ku nak cok droen. Mah nan teupeue keu ku nak bloe eungkôt biléh nyoe. Ya kan? Mah nan teupeue nyoe, nyoe takzim kepada suami, nyoe bakti kepada suami itu nomor satu, pahala umpah raya nan teupeue. Tanyoe geutelepon geujak mita biléh, geupeuphép ngon boh gantang nan teupeue, nyoe boh gantang golom geupeue kan peugah keu boh gantang. Keuneuk mita ureueng-ureueng laén, keupeue droe ku ilèe? Hana jadeh ureueng meuneupatéh lôn, hana lé ureueng maté. Mandum jiteupeue alasan aku. Atau bak saboh ureueng meunoe. Bèk ureueng inong tabé lah, tanyoe agam ka meutipak tadi gaga kan. Tiep dia duek bak keudè kong trép-trép nyan, nyan tuwoe tawoe tantang keudè ma nyan nyoe. Kau tu nyan meujan-jan. Bak taduek bak keudè, dah keu mapo keudè. Abu kupi tu. Nyang baroesa nunggu kiban fenomena di Banda Aceh. Lôn weueh lôn. Untuk merayakan kemenangan peue? Barca ngon Madrid, ya? Peue na syara ayah di nan nyoe? Grok-grok saboh jalan, inong agam hahu putra kai peugah, ya Allah. Buka. Tayue bôh kupi nyoe bak keudè kan? Bang bôh kupi tu, bang. Ka buta bilong-bilong beulaga, lagèe buklam. Nyang na muprang, nyang na muprang. Ie barô ibot. Teungoh tagawa-gawa ie, bam, trok. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Soe droeneuh?" "Izrail." "Man peubuet bak keudè gob?" Ya kan? Pasti tapeugah bak Izrail, peubuet bak keudè gob. Mai tanyoe teupeue drama nyan. Kan, eh? Kheun lé malaikat Izrail, "Hai lôn tugaih, berarti hai droe ka trok ajai. Ka trok ajai, nyoe ka keuneuk cok droeneuh keunoe." Ka hana pun neupiôh lé, kupi-kupi lé dua nyan. Hana jadeh maté ureueng meuneupatéh lôn, hana jadeh. Dan hana maté lé ureueng nyan. Dan Teungku Imum sepi jok ju meuneupatéh droe ku. Hai meunyoe teukeudi lagèe nyang keujadian. Atau na aneuk miet muda Teungku, aneuk miet muda, nauzubillah ya, tameulakèe aneuk miet muda mandum beujroh neubi lé Allah, beu-ék lom takembangkan Islam ke depannya dengan ranah kepemudaan. Amin ya Allah. Meunyoe teukeudi aneuk muda Teungku meutuah, teungoh balak-balak honda, nyang model-model sifeuet ceurapée keunan sidroe dua lhèe peuet ya. Teungoh mugré balak, nyan kan rentan menghadapi kematian aneuk miet muda nyan. Memang ka trok ajai aneuk miet muda nyan. Teungoh balak-balak honda nyan. Geuseutôp lé malaikat maut. Oh. Peue ilèe droeneuh gabuek that lé? Hai, lôn malaikat maut ka trok ajai. Pasti aneuk muda ipeugah nyoe. Peue beu nyoe nyang na deuh bak droeneuh? Cit neujak abéh lampôh nyoe na ureueng tuha ipa meugeujah hai lé, ka nyan na ramah mantong, bukée. Nyoe jiôh that mantong, muda that mantong, panyang that mantong peurjalanan, ipa nyang ka hai lé mot-mot, bukon hanjeuet na ramah mantong ka. Artinya, meunyoe nyan keujadian bak umat, maka hana lé ureueng maté, ku beuneupatéh lôn. I rumoh hai meugeujah, hai meugeubleut piléh. Keu maté hana payah tameulumpoe, karena geutanyoe ilèe. Angka atra nyan hana bak geutanyoe mi. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila ka trok ajai sidroe-droe ureueng, han geupeutajam dan tidak juga dilambat-lambatkan. Hinan-hinan geucok. Makanya fenomena kematian itu kan banyak. Ada yang bak pasai, bak jalan, cong u, di laut, di mana saja. Karena memang hinan janji. Hana tawar lé. Nyoe nyang perlu kita dalami, introspeksi diri. Apabila tiba-tiba kematian itu datang, apa yang telah kita persiapkan? Lam buleuen Syakban, geuyue perbanyak, yaitu salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Nanti di 15 Syakban, meunyoe itamong phon Syakban, tanyoe ka sibuk membersihkan jiwa, nanti kalian perhatikan, bak 15 uroe buleuen Syakban dinamakan dengan nisfu Syakban. Enteuk neukalon soe-soe nyang na jak u meulasah, yang ikut serta melaksanakan salat sunat tasbih pada malam nisfu tersebut, nyang keu ureuëng nyan tergolong kepada orang yang berhasil memperoleh akan kebersihan tubuh dan jiwa mereka di Rajab dan di Syakban. Maka disempurnakan kembali tu. Penyempurnaan kebersihan itu, itulah di malam nisfu tu. Nyan bak malam nisfu, sebagaimana hadis dalam riwayat takalon mi, adalah malam geupeuamphon ubena desya manusia, geuteurimong amal ibadah manusia. Geupeuék deungon meutuwah lé malaikat, sithon dari buleuen Syakban nyang ka u likot sampai Syakban nyoe geukumpulkan lé malaikat amal perbuatan manusia. Maka layaknya pada hari itu kita sedang berpuasa, kata Nabi. Atau ada yang lebih daripada yang lain. Bak uroe nyan meutuwah, tanyoe talakukan salat sunat tasbih, taranggong, tamau, tarok ie mata, kita memohon kepada Allah, "Ya Allah, amal nyang ka mupeuék keunan, ya Allah, bak droen beuneutueng dan beuneubi keuampunan dan beubeureuséh daripada kesalahan dan kesilapan sesama manusia." Kenapa? Karena amal tersebut nantinya diperintahkan Allah kepada malaikat geuyue tuléh bak Lauhul Mahfuz. Subhanallah. Nyang keu nyan singoh nyang akan tacok teungku, tiep-tiep thon putaran setiap tahunnya ada persembahan amal-amal yang taceleng. Geukeubah lé Allah. Untuk apa? Inilah bekal geutanyoe di akhirat singoh meutuwah. Maka dak jeuet sigohlom nisfu Syakban, marilah kita luruskan. Na pertikaian, na permusuhan, keretakan di teungoh masyarakat. Inilah kesempatan kita untuk membersihkan hal tersebut. Leubeh-leubeh geutanyoe masyarakat dengan perangkat-perangkat desa. Ha, ini nyoe bèk na lé teungku. Bèk lé peugöt permusuhan. Meunyoe nyoe ka geubi lewat lé Allah, bèk na lé paké. Dalam keluarga, sigoe teuk, nyan perselisihan antara abang adik, kakak adik ngon ureueng syik. Ureueng syik ka geuwoe bak Allah, na geukeubah harta bèk, bèk mupaké. Bèk ngon gara-gara nyan tameuputôh-putôh saudara teungku. La dakhalal jannah qati'ur rahim, han tamong syurga tapeuputôh-putôh silaturahim teungku. Tapeuputôh keluarga. Nyoe bahaya that ureueng syik ban tuan berbahagia. Meunyoe nyoe ka bersih, Allah ringankan kita menuju kepada bulan kemuliaan. Sebagaimana disebut oleh Allah dalam surah Al-Baqarah, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Artinya perintah puasa juga diterangkan kon geutanyoe phon. Peue cit? Sebagaimana kamoe perintahkan untuk berpuasa kepada orang-orang sebelum kalian. Artinya kita ini meregenerasi menjalankan syariat agama Allah Subhanahu wa Taala. Demikian dalam Ramadan ureueng syik lôn, walaupun habéh tapeugah malam nyoe, dalam Ramadan nyang geupeunan deungon puasa, puasa seluruh anggota. Seluruh anggota nyoe geuyue puasa tu. Nyang geukheun puasa kon cuman menahan lapar dan hausnya saja. Sebagaimana neupeugah lé Nabi, pantas di akhir zaman singoh le ureueng puasa, tapi pada mereka tidak ada puasa. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atas. Le ureueng puasa tapi hana puasa, nyang na itheun deuk ngon itheun grah, nyang laén tidak ada hasil apa-apa. Maka dari sekarang, marilah sama-sama, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, arahkanlah tubuh kita, pikiran kita, hati, juga apa yang kita ucapkan beumendatangkan manfaat untuk negeri akhirat. Kesalahan yang pernah kita perbuat, bunoe kali tapeugah, memang tanyoe boh salah, lam salah, kita akui, maka marilah kita buat pembenahan. Jak bak ureueng nyang pernah putôh ngon tanyoe, "Kak, tameujroh-jroh ya. Meunyoe memang salah lôn atau salah droeneuh, lôn hana mau tahu, pokok jih tanyoe tameugöt, tameujroh-jroh lom untuk tasambot buleuen Ramadan, cukup lah, Kak." Geupinah aju bala lé Allah. Ha, ka göt. Hamba-hamba lôn di Aceh ka mulai akur sesama saudara, perangkat-perangkat desa pih lagèe nyan. Pak Geuchik neujak bak-bak rumoh masyarakat, neutanyong nyang hana breuh, jok breuh saboh sak sapo. Hana karu-karu beuneupeutéh lôn. Nyo, kheun lé Pak Geuchik, "Kèe meunyoe nyan malam nyoe kutreun." Maksud jih bèk paké, ayah, nyan lagèe lôn peusan bacut. Tanyoe masyarakat, meunyoe na nyang meulaén kinerja perangkat desa, bèk neupeugah po nyoe, bèk neupeugah po jih. Nyan kon adab dalam Islam. Diajarkan oleh Baginda Rasulullah, apabila terdapat kejanggalan dalam struktur kinerja umpamanya kan, datangi, tanya kepada beliau langsung, bèk neubaba haba nyoe hai teutanggong nyoe. Paké gob ngon bahasa geutanyoe lam buleuen keumuliaan, apakah ada tilik rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala? Nauzubillah. Meunyoe gèt tapeubuet, tentu saja rahmat Allah akan turun. Hana gèt, maka laknatlah yang akan menyertai. Nauzubillah, summa nauzubillah. Mudah-mudahan peue nyang ka Allah bri nyang teungoh tajalani nyoe, buroh geutanyoe dalam taat, buroh geutanyoe dalam taubat, buroh geutanyoe meurumpok pengampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Karena neupeugah lé Nabi, "Kullu ibni Adam khatta'un." Setiap anak keturunan Adam itu berdosa, "Wa khairul khatta'inat tawwabun." Sebaik-baik mereka yang pernah mengerjakan dosa, segera sadar dan segera kembali bertaubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultani. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ummahatina wa li zaujatina wa dzurriyyatina wa ikhwanina wa masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil mauti wan najati minan nari wal afwi 'indal hisab. Allahumma ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyina wasiddiqina wasyuhada'i wassalihin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina Muhammadinil Mustafa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Warahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Istajib du'aana kullana ajma'in. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah, sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih lôn ucapkan kepada seluruh hadirin mi dan ayah yang sudi neudeungoe dakwah hingga dengan selesai. Mudah-mudahan di setiap penyampaian selalu diberikan hikmah, juga diberikan manfaat oleh Allah Subhanahu wa Taala, terutama kepada ulôn tuan yang menyampaikan, kiranya adalah manfaat kepada seluruh geutanyoe yang mendengarkan. Adapun dalam penyampaian terdapat kekurangan, kejanggalan, atau gasa narit ulôn tuan dalam penyampaian, kepada seluruh hadirin pendengar, mi dan ayah, lôn tuan lakée meu'ah, beurayeuk that-that meu'ah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.